talking to your husband? Kan vun i vei lo tai a si. Kal cang lai. Okay. Oh. Kal cang kha, kal cang kha. Tuzaan khan nan nupa khan 22,000 nan hlut cang ko nain vei ah Cia peng vun chim cang. Chap zong kha nga ko timi kha ti ko. Za cang. Tuzaan caan ah Rungtlang au thawng he rak kan ṭhutpi tawnmi hna Laimi Khrihfa u le nau vialte Rungtlang au thawng he nan kut kan tlaih hna nan don hna. E kei zong nanmah thlacam piaknak thawng in le bawmhnak thawng le Pathian zaangfahnak thawng in ka tlun ka kalnak ah Pathian nih himte na ka chiah kan dam tluang a herhmi vialte tlamtling e dam tein ka rak kir cang timi kha chim ka duh. E tuzaan caan ah rak kan ṭhutpi mi hna he a thei ciami hna zong an um lai, thei rih lomi zong an um lai. Anmah nih a fiang deuh in annih hi zeidah an tuah, zei bantuk business dah US ah hin an tuah i zeitik ah dah an rak tuah timi zong kha an rak chim te lai i mah cucun Hakha CDF caah hin thazaang zeimawzat an chuahmi chungah khan zeizah dah an chuah cang timi zong kha interview kan rak tuah hna tikah anmah nih an rak chim te lai timi zong kha chim ka duh i an min hi kan rak tar cang ko hna na te khan anmah nih macu makha kan si timi zong kha fiang deuh an rak chim te lai. E hika zawn nih min timi lomi hi a fanu an nan ruah lai mi hi an nu si timi zong kha chim kan in duh hna. Pa chan hi a muin zoh hlah an in ngai ti seh a an zong zei huaha si lo na thinlung phorh ṭhan nih hi. Cucun pa chan le si zong hika zawn hin nan rak kan ṭhutpi caan nan kan pek nan ngaihchiat nan chawva lawng si loin Hakha CDF caah ram le miphun ca tein nan kut nan samhmi nan thinlung nan dawtnak nan langhter a tlawm a tlawm te hrim ti lo. Mah zong kha interview an rak chim dih te ko lo. Bia kan i hal hna hlan ah tunai te ah ka khuaruahhar ngaimi ka theih bal lomi Delhi ah ka va chapmi te cu zei si ti ahcun hika hin Tesla khi a paw ngai e tu lio khan Chin brother nih khin a cungya lamang ko le na hmuh ko la cungya man khi company nih pe hna sela cu amah nak khin cungya deuh rih men nak te pek lo mah tluk cu ngia huam mi khi cu mu kha si mah bantuk battery in a kalmi motor khi Delhi um ve um ve mi hi zeitindah a kal ning si tiah ka hal hna i zan khuadei bak pei kan car cun ti ma cu motor cu inda zan khuadei cun car nga nga sa car bantuk ma car nga ti khua ka vun ruah ṭhan i ani kan charge cu ti rak si ma kha battery kan charge timi kha zan khuadei kan car an ti Lucy nih na thei le cu nang Delhi mi a kha siseh law atu cu hika zawn hin Lucy nih introduce a tuahnak si lai an umnak an min a tawinak in Lucy caan kan peknak caan si rih lai kan i lawm. E. Kei hi Lucy Tial Tin Par ka si e, Laimin Tial Tin Par a tampin cun kan thei men na lo ka hin kan pa he uchan vai lo vun introduce ve te lai e. Kei hi Lucy Tial Tin Par ka nu Par Vel ka pa Philip Khimang a si. E, tu he Salt Lake City, Utah ah kan um lio a si. Kan khuasaknak ma kha si e. Macun kan rian ṭuan mi he sushi rian kan ṭuan. Macun kei he life insurance zong ka tuah. Mah vial khan short introduction cu va si ko hnga. Macun fa pathum fanu pathum kan ngei. Siseh, na introduction a tawi tuk eh. Vai, camipuai phit siseh lo cu a hramthok na vun ṭial lai a dongh hlan ah a dih ding khi se hmak pe kher tak na mi se lai ma kha. Siseh law Introduction lawng na ti introduction lawng. Pachan pachan nih vun pe nak caan siri lai pachan nih tling deuh vun pe te law kha pachan kan vun sawm. Eh, siseh ka lawm. Tuzaan caan ah hi bantukin Rungtlau Hakha CDF Hakha sporting team in hi bantukin nan rak kan sawm ve caah hin lawmhnak tampi kan ngei. I kei he Laitlang lei ka khua he Hakha khuathar ka si. Cun unau rual pahleihnih chuak kan si. I pa pasarih nu panga kan si. Cun Mizoram ah pa pahnih hin um, nu panga hi cu Kawlram ah an um ko. Cun hika US ah hin unau ka u le pahnih zong an um ve. I hika hin tulio cu Utah Salt Lake City ah khuasa liomi kan si. I fanu te pathum kan ngei. I kan nu nih vun chim cang ko e. Hi hi si ko vai ah keimah ka vun i biaset duhmi si te ka lawm tuk. Siseh, Ni lawm. E atu cu mah vial khan i meisetnak cu si lai e theihternak an tuahnak cu makha si lai e zeitindah business hna hi US an rak phak hlan ah zeidah an tuah zeidah an rak thok e zei khin dah can khin dah an kalpi cang e cun anmah an experience ning in Laimi a dang hna caah hin saduh an thahmi hna le insurance an tuahmi hna zong hi Laimi nih hei la cio hna selaw zei khan le zei tiang kha dah an ca ṭhathnem lai timi zong khan kan rak tuah ṭhan te hna lai e. US ah hin a si khawh bak ahcun midang rian hi va ṭuan hlah ti si. Zeicahtiah cun you cannot be rich by other employee ti si. Midang nih rian in fialmi na ṭuan thawng bak na rum kho lai lo US ah. Cucaah cun business a hme tuai si zongah opportunity caan ṭha caan rem na ngeih cun na va lak bak lai ti kha si. Mah zong cun mah nih hin sharing an kan tuah te lai. Tuchan ah cun Russia nih sakapung rak ngeihmi cu hmailei ahcun cawpi nih cawfa he cawfa hnu kha din te lai ti bantuk khan kan fa kan nau hna he experience ngeimi hna, ruahnak lai hmailei khua cuan khomi hna, advance deuhmi hna sin zong hin ruahnak hrawmh zong kha ṭhahnem tuk lai ti ruahchannak kan ngei. Tu cu farfar nih thla kan sak piaknak caan si lai e farfan sin in thla dawh aw ṭha kan rak ngai cio rih hna lai dih in pa chan lan nu kha interview kan rak tuah te hna lai. Tampi kan i lawm. U Henry ka lawm tuk. Ka sak hnga dingmi hla hi Lairam kan zam tak lai lo timi hla si lai. Lai miphun cu kan ram a har, tlang lo thlo in kan ba, pawcawmnak ah kan har tuk hringhran e. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zam ta, Lairam dawhte mitthli he a ṭap tawn e. Lairam kan zam tak lai lo, Lairam kan chuah tak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve Hruaitu ṭha kan ngei lo. Hruaitu cheukhat cu ram ser loin fimthiam sannak ram ah an zaam hna i Lairam lungkuai in a ṭial. Lairam kan zaamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun hi a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan si a fak, inn ṭha lo ṭha um lo. Mi rum mi lian mi sang kan tlawm tuk ee. Mi rum cheukhat cu ram ser loin mi rum mi lian ram ah an rumnak an hman ee Lairam an ṭahter. Lairam kan zamtak lai lo. Bawipa kan zamtak lai lo. Pathian kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Lungtling tein ka tuar ko lai. Ka lawm tuk. Kan i lawm kho tuk farfar he. Na aw ṭha chin lengmang zang khat hnu zang khat. Na aw he tlun bak in tlung khe sak mi zong lo lo tum bak in tum mi kha lo. Eh tu cu i lo sisah. Pa chan hi rangkun kan rak um lio cang ngakchia te se tlangval ka ti khe. Anih hi zeidah uar ti ahcun thil saṭal mi uar nih cu. Thil saṭal mi uar i a pa nih a rak sikmi tu tiang a cinken ti ma ti lo dek. Keimah he khan kan si. Na u he zoh law thil he chia ngai e zei ruang dah thil ṭha tete he na uar a ti. Pa chan nih lehmi cu anih cu thil ṭha uar lo i sile cu kei cu ṭha mi pek uar na cu ti. Thil ṭha kha rak cawkter pa kha mah te kha. Tu tiang he ka mah tha nih he mizin tlangval kha ten mi tangdor mi mi hmai del lo mi minun nem se. Lucy tu he New York pastor ka ṭuan lio ah khan nang ngakchia deuh rih ma sin na rak ṭhial cang ding na u lawng ka hmuh man ne. Nang kha ka van in hmu man lo e. Na pa cu nun lio ah khan a tlawn zong rak kan tlawng bal e ṭha ding kan i thei. Bia ruah nuam ngaimi, mi tluang tlam ngai, ngakchia sin zongah, fale sin zongah amah ṭhi bantuk a kom khomi khi si. Kan kal tak lai zongah khan saupi bia kan ruah lai tlang lai eh. Sehkuyin ten ha zong kha kan chim ti tlun lai nak kong kha ruah lo pin kan kal tak ma kha cu. Um rih seh law zeitindah nan rak i ton ni zeitindah nan rak i um ning si timi kha a pakhatnak ah interview kan van tuah duhmi hna cu si lai e. Pa Chan zong Malaysia lei in ra, Lucy zong India lei in rak ra e. Hi tluk nungak aa dawh bakmi vei Lai holh kan i hlan ahcun Mirang nih fairy an ti ma cu. Vanmi fate lomi le rungtlang mit kha bo bak lomi nan in i co timi kha nanmah nih nan kan chim ta lai. Ni lawm kha nanmah caan kan in pek hna. U Chan nih vun chim hmasa seh. Makhan a li a chim bak cun ka phomh colh la. Siseh, Pa Chan nih vun kan chim seh. Oh, si si ka lawm. Kan rak i tonnak cu vei ah kei kha New York ah cun ka phan ve te. Cun kan phaknak ah cun ti khan kei 2008 ah khan ka rak phan. Ani 9 thok ka te khan an rak phan e. Maka khan kan rak i thei. Kan rak i thei cun hika hin Utah ah hin siangkai ding ah khan kan rak ra i cucu ka hika hin ṭhitumnak te zong kha kan rak tuah 2009 ah khan. Cucu kan a tawinak in mah vial cu si ko. Siseh, fiang ngai ko e, fian lo ding um lo e. Lucy kan vun hal le. Pa chan he a zeidah na tlaih chan bik e Laimi mah vialte ah hin an uarmi chan tam bik lai va si ko mah theng theng he zeidah na rak i thimnak a ruang. Ah, a kan uarmi kha an tam tuk ve lo e amah lawng kha rak si option um ve lo e tiah zei a capo vei lo khe anih khe cu a thinlung te he ka uar a thinlung te hi uar um a thin hi tawi ngai ko na tein a tawinak cungah khin ka cungah cun a thin a sau kho. E makha si dawtnak te kha va si ko e makha a thin a sau kho ma cun a lungthin a thiang ma cun mi khe mi bawmhnak lungthin a ngeihmi te khe mah te khe ka uar bik. Siseh, kan i lawm. Eh, zeitik in dah sushi business in nan rak thok eh? Zei ruangah dah nan rak thok? Um, yeah, keimah van, van chim ko lai vai lo. Sushi business khi 2009 hin kan thok kan nih hi kei hi company ah vai lo New York kan um lio ah hin zei lo disability pawl khe ka rak zoh manduk zei lo nursing home an ti mah khin living assistant ka rak tuan i makhan ka rak ṭuan. Makhan kalei kan rat hnu khan sianginn kan kai ding pawl kha a vun sinpi deuh lo scholarship lei siam ahcun tangka lei zong khan vun sinpi lo deuh tikah khan sushi kha kan vun ṭuan cu ti. E, sushi kha kan vun ṭuan e makha mah sushi kan vun ṭuan tlawmpal thla hnih thum kan ṭuan khan ah ya mah thil hi kanmah nih kan tuah khawhmi thil a rak si ve ko hi ta ti khin kan vun ruah ma cun a pakhatnak ah uchan zong nih khin a vun chim te men le phuntling an timi khi atu Milwaukee sama Milwaukee ah khin a um te phuntling an si si kan thei pastor tuan ko he. Right, makha si amah kha amah thawng te khan khi mah business hi kan vun theih ve nak khi si amah zong nih khan a rak tuah mi si makhan a tuah tikah khan thil sining kan vun leh la tikah khan a me hi kan umnak he tu US kan rat in kei uchan he vun chim hin cun kum khat le cheu deng te mah hrawng ah khin business kan thok si kei kha cu kum khat hmet kha va tling deuh rih lo mah ah khan kanmah own business kan rak thok mi hi si i ka hmuh khawh mi khi cu thil mah business kan thok thawng hin khi zei kan ti le employee kan si in 9 to 5 asilo le overtime va tuan ah overtime va pek kha si i mah kha ka hmuh khawh i U Henry nih na vun chim mi kha ka tabo rak pauhnak kha sau tuk cang timi kha ka vun in chim duhnak a ruang cu 9 to 5 hin cun zeitik hmanh ah kan rum kho lo unless engineer kan va si i tangka kan hlawh va ṭhat tuk i doctor kan va si i kan kan hlawh va ṭhat tuk lo ah khan cun mah kha ka rak vei lo ka rak theih ka rak pemh ruangah khan mah te hi kan tuah khawh mi si ko kan ti thiam lo a cawn pah chom te hin penalty kan i mi caan zong kha a tam ngai a ruang cu kan rak theih mi a tlawm ruangah khan US ah kum khat hmanh kan um ve rih lo i a business kan vun tuah ve tikah khan ti makha a rak har ngai natein Bawipa dawtnak thawng si ko zei paoh he kan tuah kan kan i tinhmi cungah Bawipa nih a kan umpi i macun family cingla rualchan pawl zong nih a kan dawt a kan umpi caah khan makha atu he a vun ong ong minnak zong cu a si ka lawm. Siseh law an i lawm. Thil sining na vun kan chimh i nan rak tonmi nan rak harnak. E atu cu dawr nan rak tuah ka hin dawr zeizah dah nan rak ngeih i a min zeitin dah nan rak auh i atu tah dawr zeizah dah nan ngeih cang i a min zeitin dah nan auh a min hna nan thleng ma mah ning ma si ko zeitin dah si timi kha na vun kan share rih nak lai kan in sawm ṭhan. Siseh, keimah nih ka vun peh ve lai mu. E atu nai vai ah kan nu nih a vun chim cang bantuk khan tlawmpal te vun bet chap ka vun duh ve mi cu vai ka patling kan ti ti sia phuntling kha hika hin vai kan rak phak ka zong an hika Utah ah hin ka pa he cun hawikom tuk an si vai ka pakhi he khan anmah kha rak auh hmasat hna cu hnu ah kannih kha ra ve mi kan si i kanmah zong kan rak phak ka tiah anmah basement te ah kan rak um ve i khati te khan rian kha kan an inn te khan kan rak ṭuan mi cun anmah kha state dang ah khan i ṭhial ding khan i timh caah khan amah a business te kha vai delivery dawr pathum te kha a rak ngei i panga hrawng rak ngei nak khan mah kanmah sin a phak khan cun pathum te kha rak si i mah hi te hi vai kannih um ti ding kan si lo caah rak kan ti i tangka zeimawzat te khin kan rak dang doh i mah ti te khan kan rak i thoknak cu rak si. I mah hi hi kan rak thok in khan dawr thum te cun delivery kha kan rak tuah i khakha duhsah duhsah tein company ka ṭuan pah in kei he kitka company ah khin Whole Food ah khin ka rak ṭuan pah ve. Cucu zingka nazi pariat ah ka thok i cu ka thok hlan papoh ahcun dei dei hlan deuh kan thawh caan zong tam kha ti khan delivery kha kan rak tuah i cun duhsah duhsah te khan a vung kar i kum khat chung hrawng kha cu kum khat deng chung hrawng kha dawr a delivery dawr pahra hrawng ah khan a vun i cang i kha ti khan duhsah tein Pathian nih kan rianṭuannak ah khan lam a vun kan hmuhsak ve. Cun kha ti khan ṭuan ning tete zong kha kan vun theih ve deuh tikah khan duhsah duhsah tein a vung karhmi si. I atu hi cu dawr za leng deuh hi hrawng hi si. Siseh, kan i lawm tuk. Nan vai nih Baibal ca chungah ka hram cu hme hmanh selaw ka dong cu ngan lai timi kha mi khi khi thlarau rei lawng si loin vawlei cung kan nun caan tawite ca zong khin a va pehtlaimi a si. Minung hi ding tein an um cun nan hram cu ngan hmanh hme hmanh selaw an dong cu ngan lai timi cu nanmah chungkhar cung an tlung i kan in lawmhpi hna. Lawng si loin Nanmah family ca lawng le nan chungkhat nan cingla nan rualchan nan unau ca lawng si loin atu ah ram le miphun ah harnak nganpi kan cungah a vun tla thih lonak a phanmi hriamnam, inn duahnak, inn khanghnak, mithahnak hna Min Aung Hlaing ruangah a cangmi ruangah hin hi he pehtlai in nanmah chungkhar cung zongah a vun phan cang i cu a vun phak ve tikah cun ram le miphun caah dawtnak thinlung nan ngeihmi, siaherhnak thinlung nan ngeihmi, siannak thinlung nan ngeihmi kha nan hmurka in kan thei bal lo sihmanhsehlaw nan pekchanhnak khan thong li nan rak pekmi, thong ruk nan pekmi, atu ah thong 20 le thong hnih te hna nan pekmi kan van hmuh tikah khan Dallas ah hin Hakha Dawrthar khuasa bak an um ve hna e an min chim ahcun min thliar min thliar chim he ṭhatnak lei a si ahcun a poi lo nain uh ṭhatnak lei chim ahcun thangchiat a lawh lai caah million a ngei i thonghram hmuh a hlu lomi an um liangluang hna mu kanmah Hakha chungah hin Hakha in tung der bakmi Hakha thisa bak Hakha ṭhang bakmi sinain mah hna lakah khan nannih he ngakchia zong nan si kanmah sinah cun ngakchia te nan si mino te nan si e nan vun chim tikah khan sushi nan rak tuah zongah khan fawi le bai nan rak tuah lo hi kan pastor phuntling zong cu kanmah pawng the an um e sushi rak tuah zong kha ka theih ko New Jersey tuah zong kha ka theih ko pastor tuan hlan sushi tuah liang lawng kha ka theih ko kam zong ha unau phunkhat kan si e har la fe ten dawr thum te cun ni thok atu dawr za leng ning ngei cang e tu hna dawr za leng ngei mi cu Philip Mong khi Obama nih interview a rak tuah lai khan a dawr khi tam lo namah hen nin la nga na la hrawng nan rak si lai dawr zanga te hna va ngeih khi cu nu pi khi na ngeih mi si ti mah lio chan ah khan dawr tor a tampi ngei ve lo nih zong kha cucaah cun lukmalak lo ah caan tawite chungah kum tlawmte chungah nan ṭhangcho bak ko. Obama nih president a tuah lio a ṭuan lio khan a ti tawnmi cu nanmah bantuk immigrant pawl he dream a ngeimi paoh paoh cu an dream an chunmang pi kha tling he USA mi an i chuah dih ti a rak ti. Mah chungah cun nannih zong he aa tel ve in kan in hmuh hna he. Eh, siseh law zei ruangah dah Hakha CDF ca hin mah tluk ah hin thazaang nan chuah i nan ngeihchiah nan chawva he a bungh bak nan bungh timi kha nanmah nih nan lung tak te nan lung mi bak te kha nan kan chimnak caan si rih lai pa chan si pek lu si si pek cucu nan vun kan share nak caan si rih lai kan i lawm. Alo alo. Sisa o chan ni khan nang vun chim masa lo nan tlin lo nak deuh kha kei ning vun in rem piak ṭhan le ti kha si keimah keimah ka vun i thawh ṭhan ka la vai lo se kei he ka hme te hin Hakha CDF cu tikhin a va um rih lo na te khan ti fawinak in cun ram le miphun timi he minung he kan rak i dang cio unau chuakkhat cio zong ah khin kan rak i dang cio kan ti le cu te mah tikah khan khi Aizawl kan rak um lio te khin vun chim ko selaw Aizawl kan um lio te ah khin CNF ralkap pawl a lemi an si ah macun khi umnak ṭhaṭhi ngei lomi kan ti le cu ti makha tlunkalnak le umnak he rak si kan inn he Aizawl kan um lio ah hin maw makha mah tikah khin kan hme te hin CNA sia ram le miphun mati ka pa nih khin a fawinak cu ka pa nih khin a ka rauh takmi a si ko ti khin ka ruah ruang cu ka pa he ram le miphun a ṭanh tukmi khi rak si. E mah tikah khin keimah zong khi makha rak ka rauh tak ve kan thi ah hin a kan rawnh khawh tuk mi kha si e. Mah tikah khan keimah zong khi atu ah khin manduk lungthin ah khin ka kut a sau khawh chung khin i zuam khi ka duh ve. Macun a bik in atu atu lio caan hoi hna hin cun CDF a si zong ah tu hin cun ti a fawinak in ka dang ka dang kha ka va ṭanh lo khi ka va khi zei ka khi ka chimnak khi si lo natein kanmah zong cu Hakha chuak te kan si ve kanmah Hakha te kanmah nih kan zuan hnawh lo ah khan cun aho nih dah a zuan hlawh hlei lai timi kha lungthin kha kan vun ngeih ruang ah khan kan ngeih tuk ruang le kan ngeihmi a hlei tuk ruang i kan pekmi zong kha a si hlei lo. E, mah tikah khan atu zong he lungthawhnak tein ma cun atu ka target kha cu a tam bik ah thonghra hlei hi cu a rak si la lo ti kha si ma cu an vun ra i ma cun zei lo uh thong ten sian vun ra e video te khan vun piah ka vun zoh e ka chelh lo mi te cu uh zei lo uh nu pawl zong kha training an vun tuah hna ma cun uh rawl an vun ei caan ah khan le pe le ngapih te an vun i meh bak ah khan cun ka celh lo khua he ka rua te kan fale pawl atu ah a pizza an ti ma cu an ti kan lai rawl hmanh khin ei duh lo ma cu kan duh pawl kan chuan piak hmanh hei an hei ei duh lo cu ti an ei duh lo mah. mah hmenh ah khin hmeh tiah kan hei hnek hna. An nih vial ei awk hmenh an i hmuh lo ma cu ngapih le pe te ma ti khua ma caan ah cun khi a ngapih lawng hmenh in va ei caan zong va um le buh lawng in va ei caan zong va um ko hnga na khan ka hmuh ah khan khi ka hna ruh te khi a ka ṭam tuk ka celh lo makha ka lungthin ah khin a rak ṭuan ka ti le cu ti makha rak ṭuan i makha a ma ti si cun ma ti hin si ko seh ti khan kan ti i kan vun i khiahnak cu si a bik cu kanmah te kha kanmah zong Hakha chuak te kan si ve kanmah nih kan Hakha kan chuahnak te kha kan dirkamh lo a si ah khan cun mi zapi kite Hakha sit a si lomi hmanh nih a kan dirkamh pi lio ah kanmah Hakha chuak te nih kan khe zaanghlei deuh in kan vun thawh lo cun timi te kha ti ka lung ah vun um e mah ruangah khan ka lung thawh e mah mah zat kha kan peknak kha si keimah lei cun. Siseh law Pachan nih kan i lawm tuk. Lucy, Pachan nih a bau deuh ko rua mah te chap ka duh na timi khan na vun chap caan sir le a tling ko ti ka cun a chim bak lai lo. Na lung ummi te khan na vun chap thluahmah ve rih lai kan i lawm. Eh, siseh, ka lawm tuk. Atu na vun ka halmi te, na vun kan halmi ka vun chim hlan te ah tunai kha ka chimmi ah khan a tlamtling deuh lo kan rian kong te ah khan zei paoh siama te kha ka khat hnih te vun bet tak ka duhmi um e. Siseh. Lawmhnak si, lawmhnak bia. Kan kan pa phuntling kha vai ni khat khat ah zoh zong rak kan zoh ve te sual le hmuh zong ahcun zapi theih zong in khan a cungah khan lawmhnak kha vun chim ka duh ca khan si. Hihi a vai ah a zei paoh si ah amah thawng tein a rak si. Hihi rian kan rak i thawknak hi te zei kan ti lai lam a rak kan hmuhsak tu a rak si i a cungah hin atu tiang te hi dawtnak zeihmanh tampi kan langhter kho lo asinain zeitik hmanh ah kan philh lo hrimhrim in cun hi hnu hmailei zongah nikhat khat ahcun kan i tong ṭhan te hna lai kan i tlawng ṭhan te lai i lawmhnak bia zong tampi chim ṭhan amah sin zong chim ṭhan kha kan duh i mah te kha ka vun tan duh tak mi si ka lawm. Cun an vun kan halmi kong ahcun vai ah kan zeicahtiah cun hi hi ti tangka kan hi thawh ve nak a ruang zong cu atu lio ahcun ho paoh nih kan rian cio a si ti hi kan i theih a hau cang tiah ka ruah keimah hmuhning cun te kan rian cio a si aho kan si paoh ah cun a taktak ti ahcun Hakha fa kan si kan pu kan pa in cun Hakha tlaktu le vai khuathar tlatu an si tikah kan dir kan kan dirkamh hrimhrim ding a si Hakha CDF cu zeitik hmanh ah kan kal tak ding si lo kan hnu kan chit tak ding si lo ti kha cu zakhat ah zakhat kan lung in kan i ruah peng ko i cucaah cun a zei paoh siah kan si khawh tawk tein i zuam ve ko usih kan ti kan rak i zuam mi kha si i cun hi hnu hmailei zongah kan si khawh tawk in ral kan tei hlan lo kan i zuam lai i Hakha CDF kan dirpi zungzal ko lai ti kha vun chim chih ka duh. Cun a bikin atu ah Hakha CDF i CDF Hakha Sporting Team pawl i a ṭuanmi nan dihlak cung zongah lawmhnak vun chim ka duh. I hi kannih zong atu hi bantukin pek khawhnak kan ngeih kan vun tuahmi zong hi nanmah nan rianṭuannak thawng in a si. Nanmah nan rianṭuannak hi tampi aa tel. Atu kan nu nih chim bantukin khan kan i timh ning leng in thil kha khati khan an rianṭuannak in khan a vung cang kho ko. Cun hi bantukin zaanghlei nan chuah nan ve zerhfate hi bantukin vai bia ṭha ṭha bia dawh dawh nan vun kan chimpiak cun zei kan ti lai hi bantuk lei dothlennak lei ah lungthin tampi a chuak kho rih lomi hna le a rak thei hngal tuk rih lomi hna zong tampi theihngal lakin nan vun kan chimh cun mifim mithiam hna biachim thiamthiam holhrel thiamthiam hna zong kha tampi nan vun auh hna tikah khan vai kan tha a tho tuk i cun hi bantuk nan tuah nan sermi cungah Pathian nih in umpi zungzal ko hna seh. Hi lawng si loin hika hmun i um sawsawh i va tuah va va tuah va tuan sawsawh lawng si loin nan minung hrimhrim in Laitlang ah kum khat ah vui hnih vui thum cio nan tlung i hi bantuk hrimhrim hi nan tuahsernak hi zohchun tlak tuk a si. I nan tha chia hrimhrim hlah u. Kannih zong kan dam chung cu kan in dirpi ve ko hna ti kha vun chim ka duhmi si. Lawmhnak tampi ka ngei. Siseh, kan i lawm tlamtling tuk hringhran. Eh, Atu kha sushi business sushi business lawng si loin insurance hna zong an tuah ti thawng kan thei. Mah kan vun in hal hna deuh hlan ah khan hal kan in duhmi hna cu pakhat um rih e. Nai ah khan Arzani nan auh rua nan online ten rak thlahmi kha kan hmuh tikah khan mah Arzani kha zei ruang ah dah nan auh e zei nan auhmi kha zeitel a miaknak um maw cun Lucy zong kha hla zong na sa rua e ma kha hla na sak bantuk zong kan hmuh e ma kha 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 Arzani nan auhnak kha kan ram le kan miphun ca man an auh silole hlasak a thiam ruang man an auh ti pawl kha mah te kha nan testimony kha testify vun kan share ṭhan u law testify vun kan tuah piak ṭhan u law nan hmuhtonmi te kha a langhlat kan in zohnak hna lawng kha si kan i lawm. Oh eh vei lo kha kei kha life insurance kha ka vun tuah pah tikah khan Arzani khan ka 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 vun thok ko le life insurance ka tuah pah tikah khan manduk meeting kan ngeihnak le macun manduk client pawl ka va tlawnnak ah khan South Carolina ah khan voikhat ka va ton e makhan ka va ton makhan a um ṭhan i Washington ah khan kan kal ṭhan Washington kan kal ah khan a voi hnihnak kan i ton kha si e mah khan ka lungthin kha cu rak um ka lungthin ah khan cun rak um peng mi hi tuah ning law keimah duh hmenh ah khin cun Indiana hrawng hin Laimi kan tam i a fen zong an tam bik le Indiana khuachung hrawng ah khin tuah kho ning law ma khan zeitindah khi tangka khi a miak khawh deuh lai i ram le miphun ca zeitindah kan hlut khawh deuh le tikhin ti kanmah khi a ruang cu business business kan tuah tikah khin at the end of the day zeitindah tangka khi kan ngeih ciami chungah kan kat kan karhter le tam deuh khin kan pek khawh le timi zong khi kan hei ruat hen ta ti makha si makha ka ruah ti a motto i kan rak tlaihmi khi cu a target i kan rak tlaihmi khi cu Arzani kan auh a si zong ah khan khoika a va si pek a chuak khi zei kan ti lai a miak a profit papoh kha cu zakhat ah zakhat CDF le C, CNA, CNF A kha kan rak hlut dih le kan te 50-50 khan te kan rak hlut dih le ti khan kan rak i ruah. And makha Washington ka kal le Washington ah khan cun ka vun leh la tikah khan tangka kha tlawmpal an vun miak makhan ka tha kha vun tho ngai kan tha kha vun tho ngai makhan kan i cai i kha Utah i au ve ko seh kan ti Arzani cu kan contact i an manager kha te makha kan vun contact i makhan kha mah ni mah thla ahcun a lawng ko tiah an vun ti tikah khan kan ke tikhan contract kha kan sign makhan an rak ra i mati a tawinak i vun chim akhan cun mah concert kan tuahmi kha khi okay a zin khi si ko a miak cu kan miak lo nate khan kan i miakmi cu ka hin Salt Lake City Utah ummi Laimi pawl zong manduk he kan nih cu khuaki ken deuh kan va um tik a khin te manduk lei zong ah khin kan ngat ngai ve a herh zong khi kan herh pah ve lung Laimi Laimi lung ngetnak ah ti cang ko si fawinak hin lung ngetnak zong Phi ye nan rak bau ko he phio phi ye. Oh mah cu Laimi lung ngetnak ah ti zong khan va tla cang ko seh tu khan cun profit tu kha cu a um lo a zin hrawng lawng kha kan ngah e mah tikah khan a a zin kan ngah lo zong a zei ti tha kan ti e makha CDF zong a si ah macun CNA, CNA zong he atu he pek ve cu kan hau e a kan tinhmi kha tikhan va um ve nih zong kan pek ve ṭhan hna lai mah kong ah khan cun kanmah nih kan mindset a kal ning ah khan cun kha tam nawn kan kan miak lai ma khan tam nawn kan hlut khawh ko hna lai ti kha a rak si ko na te khan a rak si lo a zin si ko na te in minung lungthin hi ti Bawipa nih a rianṭuannak he minung lungthin ah hin phundang khin a rak si i bianabia mah lio ah khan thongkul zong a si ah thonghra zong kha vai miak ko u law 50-50 i then ahcun thong nga hrawng lawng kha va si hnga i makha rak si ko hnga na te khan atu cun Pathian nih kan lung chungah rian ṭuan ma cun kan ram kan dawtnak lungthin te he khan ma ti khan mah zong kha ti khan a rak kan hlut khawhnak kha rak si hui makha si Arzani kan auhnak kong ma cun life life insurance na vun ti tikah khan life insurance kong kha Oh, life insurance kong kha na vun ka hal ma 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 Arzani kong kha dat se. Arzani kong kha kan vun ngol ta rih lai. Elo elo vun si se. Ma na idea kha kan vun theih cang e tam ngai kan i lawm e atu he ma na idea kha tha tuk e. Ma a tha tuk mi khan na vun pe la lo nan nupa nan pe la lo hau te lai. E. Si se si se. Atu cu Arzani kan au e amiak bak lo na te miak mi te cu Arzani hmu bal lo mi le Arzani hlasak rak ngeih duh tuk mi hna pawl nih Salt Lake City mi lai min an hmuh mi te kha miak cu nan si. Hakha CDF ca siseh, CNA ca siseh, ram le do phun dothlennak caah, ram le miphun caah a miak hna kan hmuh cun kan hlut te lai nan timi kha si. Mah kha USA hin kan nau le hlasak thiam mi an tam ngai e. Me he hla sakter hna usalaw Midland hrawng hrang, Texas Midland hrawng, Dallas hrawng, Indiana hrawng, Ohio hrawng han miak tuk lai tiah ka rak ruah sual ve ma kha. Eh kan secretary pa nih miak lo tuk ti. An miak lo ning he zohkhenhnak le citnak le tlunkalnak ah khin an bodyguard ṭuannak manh khi chuak lo a miak bak lo tuah ding si lo ti. Mah nih cun a ka tei i ka lungtling ngai ve ma cun na vun chim ṭhan i a tuih cung ngei ciam in han in na vun chim i mu. Eh sinan mah nak miak deuh mi kha atu Hakha CDF nih kan tuah lai kan ti. Russia nih sa ka pung an ngeihmi cu succeed people are not doing different things but they are doing the same things in different way in tin nih kha thil dang khan tuah lo sinan an tuahmi thil tu kha phun dang deuh in an tuah ti kha si ti khan Laimi nih rak uar bikmi paih rak si paih. Eh heavyweight a pai kho ding in um ti lo. Pa Ceu nupi ṭhi cang, Kawi Biak nupi ṭhi cang. Tunai ah kan Mang Ceu a ṭhi hoi cang, Thang tu ṭhi cang eh Lai paṭhawng heavyweight in dih cang. Cucaah cun tu hi middleweight kan paihter hna lai kan ti. Middleweight kha kan paihter hna cun a zin tlawm te lai. Eh Australia nih tel kho lai, New Zealand nih tel kho lai. Cucun Europe ram in tampi nih tel kho fawn lai pahnih pathum US tu cu 30 hrawng na mu. Naka ah ṭhawng bak mi vai atu Indiana ummi Ong Cawlin tluk khi pathum bak an um. Mah khi khi kan auh hna lai, kan paihter ṭhan hna lai kan te mah kha kha Khosa vai si pek mah cucun Khosa khi sponsor hau cu mah nu mah pa he ra lai keimah nih sponsor kho ban ah tangka mah zat ngei ti piah hau tikah khan sponsor auhnak ca siseh mah cucun vai ca kha herhmi kha nan kan bawmh te lai timi kha tuin kan in chimh cia hna. Mah kha cun nan duh zong nan duh lo nan kan bawmh te lai. Atu azan nih nan auhnak khan a miak deuh hnga ding kha si a fawi deuh hnga ding zong si fawn e. Cun nan tuah khawh hnga ding zong kha si. Mah kha kha hika rak kan ngaimi zong kha thawng kan in thanh cia hna e. Cucun online in pay per view kha a miak bak ding si mah kha kha kanmah ca lawng si lo a zohtu pawl ca zong khan si a dih ka cu focus kan tuah hnga ding mi cu kan ramlak miphun ca tampi chuak hnga ding kha si ko cu mah kha siseh law cu tu atu cu vei kha siseh update kha tuzan kha pakhat hnih te lawng vun um rih ca khan vun chia rih selaw Pu Fung le Pu Kip sin kan vun kal hlan ah khan life insurance kha zeitin dah nan tuah i zei bantuk nan tuah i Laimi nih tuah cio hna selaw zei bantuk ṭhathnemnak khi dah a va chuahpi hnga timi kha nan vun kan share nak caan si rih lai kan i lawm. Se kei zong cu tu he life insurance ka vun tuahnak zong cu tu a vun sau rih lo Laimi ah tampi vei lo U Van Ceu Uk hei ti te hna ti ma cun a dang dang Laimi ah zei lo life insurance a tam agent kan ti le cu ti a tuahmi tampi an um cang ko natein kei ka vun tuahnak he kum hnih leng kum thum leng kan ti le cu ti me khe vun si ve e natein agency hi ka rak si duhnak he cu a sau cang 2009 lio te hin rak se na te khan cun va zong ka vun ngei ma cun kan business zong cu ka vun tuah tik ah khan kan vun tuah ka te si tik ah khan stress kha rak tam ma cun manh zong kha kan vun i manh deuh lo tik ah khan ka rak tuah lo nak kha rak si e na te in life insurance hi cu keimah khi personally khin keimah zong khi policy tampi a ngeimi ka si. Zei ruangah a product he kaa fian ve ruangah rak si maw? Life insurance kha a product he kaa fian ve ruangah si. Macun U Chan zong a si ah amah zong he a ngei. Zei ruangah kan nupa khin cun a product he kan i fian ve ruangah khan kan rak tuahnak kha si. Macun agent ka rak luh zong ah hin mah life insurance agent ka luhnak thawng hin zeitindah si tiah khan cun kanmah Lai miphun tete zong he zeitindah khi ram ṭha kan um ve tikah khin ti opportunity khi si ve. Mah tikah khan cheukhat khi cu against life insurance a simi zong khi an um pah ve ko. Natein khan a tam deuh hi cu life insurance hi zeitindah kan ngeih khawh kan ngeih a si ahcun kanmah daily life a si lo le future life zong a si ah kan future caah zeitindah a ṭhat timi pawl kha tlawmpal te vun chim ka duh i macun screen share hei ti phun khi a ngah ma ngah lo mah Ngah ko lai. Oh, eh. Ka ṭuannak kha atu hi vai lo khi si atu hi ka ṭuannak hi FEG an ti i Freedom Equity Group tiah an auh. Makha natin a product kan zuarmi hi uh, veilo a si FNG a si i makha uh, zeilo uh, uh, Fidelity and Guarantee Life an timi si. E amah anmah hi an headquarter hi Iowa state ah a um Des Moines ah khin a um i Iowa state ah a um cun anih zong hi a kum saupi a rak si ve cangmi si mati kan detail kan vun chim dih a khan cun a rau tuk lei te eh makha uh, short to the point a khan vun kal ko ning law ka hin uh, ka screen khe nan vun hmu kho cio ka lo ma? Lang lang. Lang ko te. Okay. Siseh. Uh, makha ka hin hi a fawinak in life insurance tu kan tuah lio mi hi cu a fawinak khi a detail in khin vun chim loin minung Laimi a si zongah minung nih hin zei ruangah dah life insurance hi kan herh tinak kong kha a rak si. What is the purpose of having life insurance ti khi rak si. I Mirang nih hin cun ti kan nih Laimi cu uh, bu zong kan ngei i community zong kan ngei natin Mirang caah khan cun zei ah dah an hman bik rak ti a si ah khan cun funeral cost ah khan rak si. A ruang cu thih lo a um tik ah khin uh, ka hin cun thih man khi a fak tuk i US hin cun nan theih ko lai ti thih ah hin uh, thong hlei nga thong 20 hei ti hrawng khi kan di hna funeral expense ah zei paoh ti ah khan ti e makhan makha funeral cost ah khin life insurance khi tuah khi rak si. Uh, mirang ca tam deuh cu mu i mirang cu uh, kanmah Laimi bantukin oh insurance ka ngei life insurance ka ngei tiah aho hmanh khi an i chim lo natein a tam deuh cu uh, 80% khi cu an ngei dih le an hmet te hin an nu le an pa nih hin an tuah piak mi khi rak si zo te an nu le an pa nih an tuah piak hna ma cun uh, pay debt pay debt timi hi minung cu pay debt kan ti tikah ya ma cu life insurance ti cu zeidah pay debt ti cu aa sign nan hei ti hnga na te khin minung hi uh, thih lo a um sual tikah an a nupi ma a va ma thih tikah atu hin cu US ah hin cun nupa i rianṭuan mi khi kan herh cu ti to be able to pay the bills a nupa bakin rianṭuan a hau ma cun kan in mortgage zong zei paoh te kan motor zong leiba lawng te si leiba i leiba lawng te e a si tikah khan mah kan leiba pawl kha debt kha kan mortgage a si zongah leiba kan ngeihmi kan motor si zongah zei paoh te kha cun minung kan batmi si zongah pakhat khat uh, khi thih lo a va um sual a si lo le accident te hna va um sual tiah khan mu makha detail khan ka vun kal deuh te le makha pay debt a si ma cun mortgage protection thih lo a um tikah khin atu mortgage protection timi khi a rak si fawn zeitindah si khawh ti ahcun kan kan nih hi kan inn ah hin mortgage protection kan ngei lo a kan chawnh lengmang na tein phone khi a kan chawnh tawn eh, nan inn hi mortgage protection ngei ma tiah a kan ti kan ngei lo ka ti oh nan ngeih lo si cun ma ti cun ma ti cun kha ti cun ti cun si ti khi a kan ti tawn na te khan uh, mortgage protection cu kan ngei lo na tein life insurance uh, a fawinak in 3 million kan ngei ka hei ti mah khan cun phone kha kan chawn huam ti lo zei ruangah ti ah khan cun kan inn hi 3 million man a si lo thih lo tong ning law kan inn hi cu uchan nih si ma uchan thih lo va ton tikah keimah nih hin fawi zaang tein kan inn cu ka pay off khawh. Mah tikah khan mortgage protection zong a si kho ti kha si. Income replacement atu kan tuahmi hi IUL ti khi si i index universal life a si maw uh, zeilo permanent uh, life ah khan a va tlami khi si i mah tikah khan income replacement kan nih kan tuahmi hi thih ca lawng he rak si lo disability income zong a um ma cun uh, income replacement khi a si kho bianabia motor kan accident ah kan kut ke kan i khawn caan a va si zong ah khan makha uh, vai lo uh, income replacement ca khan hman hman khawh si thlaruk chung rian kan tuan khawh lo ah thlaruk chung i rian kan tuan khawh lo mi khan claim kan tuah lai tingthum kan lak ah tingthum chung khan thong 40 ma thong 50 ma depending on okay kan mah uh, kan i khawn mi severe ruah khan ti Makha lak khawh a si. Macun education fund timi hi kan fale ca hin a rak si. Tu kan fale tete hi uh, 529 timi khi nan uh, college fund khi nan hei theih ko lai ka fa ngei deuh mi nih khan cun uh, 529 timi hi college fund US nih uh, zeilo tax free in tangka khonnak a onh mi khi a si. E, mah a onh mi kha education fund ah khan an hman. Natein life insurance zong ah hin life insurance ngeih bu tein mah education fund ah khan hman khawh a rak si ve timi kha illustration in khan nan vun zoh tikah khan nan i fiang deuh te le macun emergency caan ah emergency tiah bianabia motor kan i cit pakhat khat uh, i, i, motor accident ma kan tong silo le kidney failure ma kan ngah pakhat khat kan tuahnak zongah life te uh, threatening ila emergency kan vun uh, ton caan ah khan makha mah zong ah khan hman khawh a si uh, tingthum kan lak ah tingthum khan hman khawh si tinga kan lak ah tinga ti Macun retirement zong hi illustration khan ka vun piah te lai. Mah ah khan nan mun nan vun i fiang deuh te lai retirement. requirement a um. Cun cash value timi hi kan nih kha kan ngei ṭhan i mah cash value hi kan checking account i bank a ummi bantuk te khin lak khawh a si ve mi kha a si. Mah cun mah liquidity hi zeitik hmanh ah atu atu khi mu a tum a kai kho atu hi mah nak zong hin a tam deuh kho tinak khi a rak si. Ma cun build tax free wealth atu Trump hmanh khi life insurance cu a tor tor khin aa chia. Zei ruangah ti ahcun anih cu a rum leng ah khan tax a pekmi khi a tam tuk cu mu. Kanmah si zongah nanmah cio zong ha i ruat ula company hlawh hlawh ṭhat deuh khan cun tax kha pek bak kha si tuk i mah tikah khan mah tax pekmi tax free wealth timi khi tax free tein rum timi khi si ko. E mah kha tax pek lo te khan rum khawhnak lam kha rak si. E mah kha si help take care of the loved one. A donghnak bik ah bianabia thih lo kan va can a si zongah khan mah kha thih lo kan canmi thawng khan thihnak zeilo i thihnak i a fak deuhmi cu thih hnu i kan nupi le silole kan va le harnak vialte cheukhat cu va le thih ruangah inn man a pe kho ti lo i a zuarmi zong an tampi. A zuar i he ti khi foreclosure te hna kalmi zong an tam cu ti. Aw mah bantuk pawl caan ah khan mah te kha take care of the loved one timi te kha a rak si. Ma cun mi hi life insurance timi hi rianṭuan dan cu meti te hin si ko. Kan kut zapei cungah khin kan inn te khi inn ti tikah inn hi inn lawng khin building lawng khin si lo, kan kut cung te ah hin humhim tein kan dawtmi aho paoh a si ah kan care mi paoh kha kan kut cung te ah hin humhim tein kan chiah khawh hna tinak he kan hum hna tinak he si. Makhan atu kan tuahmi he zeilo 4 in 1 tiah kan auh, a revolutionary solution life insurance you don't have to die to use timi pawl he a rak si. Mah life insurance ca hin thih a hau lo, investment zong khi aa tel mu. Kha thih a hau lo, mah na hmannak ding ah hin thih thengtheng a hau lo timi kha rak si. Disability income money to help pay your bill makha tuan deuh ka rak chimmi kha si. E makha benabia motor kan i cit ruangah accident kan tong, kan kut ke riantuan khalo in a thla i kan va um zong ah khan makha claim khawh anga ting thum kan cawk ah ting thum chung khan claim khawh anga. Cun retirement income zong hi rak um. Ma cun accelerated living benefit a khin phun thum in khin a kan cover. Chronic, critical or terminal illness rider kan ngei. Mah hin chronic a ngor mi ti long term illness pawl khi a ngor cangmi pawl kha cu makha ti khan an protect hna. Critical atu hi cu ani hi cu tu theng theng te ah medical attention a herh cang. Benabia motor ka accident i thi tam tuk khi ka hlau ka ti ti I lost a lot of blood makha thi tun ka hau hei ti te hna pawl kha medical zeilo attention ka herh colh cang a khan makha critical a si. Cun benabia stroke ka vun kan vun ngah i stroke kan vun ngah i kan tluk lio te khi critical si manduk te hna lio ah khan mah life insurance kan tuahmi ting nga a si ah khan makha 70 ma 60% kha claim khawh dih a si. Makha tax free a si fawn mu. Makhan ti khan si or terminal terminal cu zeidah si ti ahcun kidney failure si zong zei stage 4 a simi paoh, cancer a si zongah stage 4 a simi paoh kha ti makha terminal si. Mah pawl kha a zapi tein tangka kha tingthum lak ah tingthum plus tangka bill kan pek lengmang mi ti mah kha le atu kha thoh khawh dih si. Ma cun life insurance ti money for your family ti kha si. Mah life insurance hi cu term zong nih khan a ngeih ko. Mah pawl kha a rak si e. Makha si ka hin wealth transfer ti khin an au e life insurance tax free death benefit a si. Ma cun initial phase amount khin ting thum a si a khan cun makha mah vialte kha tangka atu le zeilo vialte kha tax free te khan lak khawh peng a si tinak kha si e. Cun cash value hi policy has the potential mah pawl he kha zeilo kha si cash value kong kha vun ceih i mah cash value pawl khi kum 70 kan si tikah mah zat khi kan ngei kho tin ha khe rak si mu. E mah pawl living benefit ka hin tuan deuh i kan vun chim bantuk khan accelerated death benefit ah khan zeilo thih thengtheng hau loin critical illness rider, chronic illness rider, terminal illness rider ti pawl zong khan tangka khi claim khawh a si ti kha si. E mah pawl hi rider a si e banabia nu le pa nih life insurance an cawk ah khan an spouse a si lo le khi an family mu ma cun ngakchia zong kha rider ah khan an chiah khawh tinak kha si. E ma cun ka hin illustration for example le ka vun piah duhmi kha number lo khan cun mah pawl hi theih a har ngai mu. Sau tuk lai ma hnu kan tuah A sau tuk le ma u Henry. Chikhat te kan vun. Lo, vun i lim deng pa ko salo ma tuk ha. Oh, ka vun i lim pa ko. Atu ah khin a fawinak in kan hei tial la lo e. Atu ah khin hngak. Pa kum 25 pa nih khin life insurance tuah cawk ka duh ve ko hmailei caah retirement caah si ah macun keimah ka personal i humhimnak ah silole ka nupi le ka fale protect nak ding ah hei ti khin pa kum 25 a simi nih khin life insurance kha a hei hei i cawk hnga a fawinak in mu zeitindah a tu le vei lo pawl a tuan tining khin makha si hnga mah hin vei lo ting nga ca khin a hei i cawk i anih cu kum no nawn te a va si tikah khan ka hin kum 25 lawng a va si i mah lio ah hin Bianabia target khan cun 250 a chiah. Natein a kannih cu kan no rih ko i thlakhat ahin 250 hi cu kaa khon ve khawh ko dakaw a va ti hnga i 250 in khin a va i khon hnga. E, a va i khon tik ah khan makha zeitindah tangka kha rian a ṭuan timi kha kan vun zoh lai ka hin. Okay, ka hin a si e. Ka hin kum khat ah tangka aa khonmi hi thongthum a va si. E makhan a va um e ka hin a kum khatnak ah thih lo cu a va tong hraw lo. Natein cash value tiah kan rak chimmi kha cash value ah khan cun tangka um rih lo. Natein thih lo cu va um seh law mah hin or disability ti pakhat khat ngan ngandam lonak cancer a si ah stroke a si ah macun mah pawl ti macun accident nak a ton zong ah khan mehe cover a ngei peng ting nga le 1635 khan a va i cang cang ka hin cun ti a pekmi kha a sung lo fawinak cun makhan hi hnu kum nga khan a va um i cash value kha ka hin 7000 a ngei cang. Hi cash value kan ti lengmang mi hi zeidah si ti ahcun checking account i a ummi tangka kan duh tik paoh i kan chuah khawhmi kha si mu. Mi hi makha tangka zeitindah kan karhter timi kha rak si. Ka hin thih lo um sual ah khan cun account value he khi ka le maka te hi aa lo peng. Zei ruangah ti ah khan cun kan pekmi kha tete khin a va i khi kan sung lo fawinak cun mu thih lo va um sual le vanchiatnak va ton sual ah khan cun a um ko i hi hnu kum hra ahcun anih kha kum 35 si cang. I kum 35 si cang i mah ah khan ka hin thongkul cash bak i thoh khawhmi kha a ngei cang. E thih lo a va um sual a si ah khan cun a pekmi pawl kha zeitin hmanh khan a sung lo. Ka hin ting nga lawng kha a va lakmi kha si ko hmanh sehlaw ka hin ting nga le thongkul le thongkhat leng kha va ngei cang ti. E ka hin anih hi kum 45 a si ah hin cun upa lei kha vun panh ve cang natein ka hin cun cash bak in khan a ngei khi thong 75,000 kha a ngei. Thih lo um sual ahcun ka hin a va i pawng peng mu. Mah ah hin kha inn cawk kan duh i Indiana si ah khoikan va um paoh inn cawk kan duh i thong 50 down payment chiah kan her an ti si le maka hin an lak khawh peng mu. Ka hin lak khawh peng kha rak si. Macun retirement ka rak timi kha mehe rak si. Retirement ka rak timi kha ani hi retirement hi kum 67 ah khan an ṭhial cang i mah tikah khan cun mah vialte a rak pek tawnmi a rak i khonmi te kha tu ah khin cun cash bak i thoh khawhmi tingli le thong 16,404 ah khan va karh cang i a fawinak i chim ah khan cun mah ah hin zeizah dah a pek ti kha question kha um cang. Mah vialte hi kha kum khat ah thong thum a pek i times ka hin kum 42 chung a pek cu ti kum 42 chung a pek a si ah khan cun ka hin ting khat le thong 20 le thong ruk lawng a zapi te a zin a pek mi se nate khan anih cu a tu he a kalmi si tikah khan mah vialte he a rak tu tingli le thong 16 ah khan a tu rak um cu ti e mah ah hin cun thih lo hmanh kha va um selaw mah a chuah lo i thih lo hmanh kha hei um sual selaw a family caah 1 million deng kha a rauh tak hna kha rak si. E mati khan si e makha financial freedom an ti. Kan retire tikah 401k a ngeimi kan um, a ngei lomi zong kan um. E nate khan mah pawl hi tikhin retirement plan ah khan a va pek ti lo. Hi hnu cun a va pek ti lo hmanh ah khan mah tingli le thong 16 te kha thla fa ten thong bia lio pia thla zeizah dah pek lai maka? Thlakhat ah thong hnih le thong thong 250 ka hin mu 250 te khan a va i khon hnga. E a kum cio khan a ngai e me he cu kum khat ah khan som thong thum te kha va i khon hnga. E ruah a si khin cun company tuan mi hmenh nih kum khat ah thong thum khe cu kan i khon khawh ko cu te e foinak a chim khan cun Meeting tuah lio, meeting tuah lio. Makha si e mah te kha a rak simi cu si. Ma cun zei ruang ah dah US ah hin life insurance hi kan herh khun rak ti ah khan cun vei lo zeidah si rak ti ah cun. US hin kan rak herh khun. A ruang cu Lai lei ahcun lei kan ngei, inn kan ngei, kanmah ta si cu kan nu le kan pa an thih ahcun a lulu khan kanmah ta si a kan roh tak mi si. Natein US atu ah hin cun vei lo US ah hin cun zei paoh te hi leiba lawng te si leiba lawng te si tikah khan mah kan leiba pawl kha kan fale kan roh kan nupi le kan roh tinak tu kha rak si tik khan mah te khan life insurance kan vun herhnak kha tlawmpal ka vun in share duh hna. Ka lawm. Siseh kan i lawm tuk. Eh, hal duhmi tete kha nan um ahcun comment khan hal khawh si. Mah cucun Pa Chan le Lucy hi an phone number zong kha ka hin tlawmpal ah Pu Fung nih rak kan tar piak hna lai. Phone number zong khan chawnh khawh hal khawh si. Cun sushi lak sushi experience ngei lo e sushi lak ka duh ko company tuan ko huam ti lo timi zong kha anmah sinah hin dawr lak khawh si. Dawr kha a hme he a ngan he an ngei state kip an ngei timi zong kha hi ka zawn hin chim ka van in duh hna e. E hi vialte miphun le ram dothlennak caah phaisa tampi atu hin ahcun ni ca zapi te pek mi ting zong si men cang lai thong li thong khat thong hnih te pek mi tam tuk cang e. Tunai kha cu thong 20 le thong hnih kha vui takhat chuah timi hi US a fawi maw ti cun a fawi bak lo nangmah zong kha isap isi tar chun law a fawi bak lo minung he zeitluk ngaih ko zong ah sian lo ah khan na va di ko e. Mah vialte he zero nan chawk kho timi cu tu chimmi life insurance lawng si loin cu sin tuahmi zong kha si an sinah hin life insurance zong lak khawh si cucun sushi dawr zong kha lak khawh si sushi dawr lak zong ah hin an nih cu AFC te hna cucun JFE te hna bang bantuk khin phaisa tampi a dihmi zong kha si lo timi zong kha hika zawn hin chim ka vun duh e. Atu kha U Henry na vun chim lio pi si ko na te khan vei lo stop share ka tuah i ka tuah kho lo nan nan mah lei in khan nan vun tuah rua ma zeitin dah si. Ka zawn kha phone lei khan control khawh si lai. Vun hmeh piak tan ha phone nang malei khan. Ya, ka stop share kho lo. Ngah ma? A ngah lo. Chikkhat te ne, chikkhat te. A hmet kho ma? Ngah cang. Ngah cang, ngah cang. Okay. Kha ngah cang, ni lo. Ngah cang. Se. Kan chim cang bantuk kha. Atu cu oi lo siseh. Kan ruah lak mi chim kha a vun sau ngai e. Far far nih hla fung khat vun kan sak piak lai. A dih in Pu Fung nih update herhmi phaisa thawhmi kha a vun kan tuah piak lai. A dih in nan sinah sushi dawr hi na lak khawh si. Zeitin dawr kha midang nih share AFC tan ham bantuk midang nih rak lak khawh timi zong kha tawi te mah kha zawn hin nan dawr kong kha nan vun kan chimh chih te lai. Kan i lawm. U Henry ka lawm tuk. A donghnak bik i ka sak hnga ding hla hi Lairam nih an hlam timi hla si lai. An lang lo tlang in semnak kan Lairam dawte nih nan dam maw tiah. ṭhing tuar in an hram e. Pupa chan in a kan cawmtu semnak Lairam nih ka fa dawt tiah chun zan in nan hlam. Nitin zan tin nan zun tuar in mitthli he an hram. Ka fa dawt kir caan cu lo maw? Na hrawn tawn mi ti mit bawinu la aw ṭio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang vui chit zinghu tlang hna cu nan zun ṭhing tuar in an hram e. Lai fatu thla hringtu semnak kan Lairam te hi mitthlam in hei cuan hei zoh ṭhan hmanh. Ne le nang ṭhing vialte hna kha vun ruat ṭhan ve hmanh. Nan zun tuah in Lairam a zaw. Na hrawn tawn mi ti mit bawinu la aw ṭio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang vui chit zinghu tlang hna cu nan zun ṭhing tuar in an hram e. Na hrawn tawn mi ti mit bawinu la aw ṭio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang vui chit zinghu tlang hna cu nan zun ṭhing tuar in an hram e. Ka lawm tuk. Siseh, kan i lawm tuk. Lungre theih pah lio ah hi bantuk hla ṭha aw ṭha vun ngaih hi cu Bible ca nih lamhla pi thawngpang ṭha theih cu ti hal mi pa thasaram mi khualtlawng min in tikik din bantuk khi si a ti bantuk khan farfar no he ngaih nuam bak ko. Eh Ka lawm tuk Henry. Siseh, kan i lawm tuk. Pa Chan kha nan min tang te ah khan nan phone number te kha vun kan ṭial piak chih u law. Phone nih ma maka kha tang ah khan pehtlaih kan duh hna ee nan ti hna te khan life insurance kong siseh dawr kong siseh nan phone number te kha vun tar chih u law kan in chawnh te hna lai. Eh atu cu Pu Fung nih update vun tuah hlan te khan pahnih ka vun in hal hna lai dih in Pu Fung nih update tuah lai tangmi zong kha vun kan hruai chih te lai. Pu Kep zong hi rianṭuan kal a duh ma duh lo ding nih hi a dih leh cang ka te khan rianṭuan ah lo para cheh lengmang mi te. Sang fa ten te sia peng. Kan kal ning kha tlawmpal te a vun si do e Pu Kep hna zong kha vun sawm ve ko. Amah Siseh law. Kep hna kha vun sawm ve ko. Kha siseh. Eh atu cu zeilo kha siseh. Nan sinah dawr a lak duhmi hna, dawr lak a duhmi hna kha zeitindah nan pehtlaih hna? Kan in pehtlaih khawh hna timi kha sau lai lo, mah kha si lai. Mah hlan deuh ah khan mi nih hin a khuathar ahcun annih chung he miṭhawng phun bak an sin in ti hna mah zong kha an sim ma si lo timi kha theih kan duh ti zong kha si. Mah pahnih te kha vun kan chim law dih in Pu Fung nih update tuah lai i a dih in Pu Kep nih bia rak chim te lai di en bu phung nih kan hruai lo te lai. Mah vial cu si seh ka lawm kha. U chan nih kei ka ṭhawnnak kong cu ka vun chim ve te la ti. Kei hi ka ṭhawng fawn lo mah nih chim hau. Kei sushi kong deuh ka vun chim lai. Vai lo. Uh, sushi hi kan nih he kan company min hi Family Fresh Sushi tiah si. E, mah te hi 2009 te khan a diar i tu tiang hi rak diar ve. Ma cun uh, pakhat company kan ngeih ve mi hi Poke and Sushi Hut timi hi kan ngei ve. Anih hi mainly focusing on poke ke se eh, zeilo food court deuh i kan tuahmi si. Ma cun Family Fresh Sushi hi cu uh, kannih cu khi zeilo company ngan pipi hei ti Kroger hei ti te hna khan cun kan lut kho lo natin independent deuh store deuh khan kan kal hna i tikhin dawr khi company khin cun a va tam pah ve e makha si e makhan contract khawh ding a sinak cu ka khan ka phone number zong ka vun tar cang ko e ah mati mi zapi lak e mati confidential simi pawl kha te vun chim zong kha aa lak lo na te khan sushi dawr kan i pek dan khi cu a zuar i zuarmi zong um cun franchise pekmi zong kha um ma kha anmah a la duhmi ti franchisee pawl nih khan anmah nih khin an i decide ve ka ti la cu mah pawl zong kha a si ma cun theih fiang deuh i theih nan duh a si ah khan cun a tampi he confidential si ve tikah khan a duhmi interest a ngeimi pawl nih khan ka te phone number kan vun tar cang ko kha mah mah te ah khan rak kan chawn u timi kha vun chim ka duh ma cun atu sushi kan franchisee kan chef pawl te a ṭuanmi an za nan zapi te cung zong ah khin mah live te nan vun zoh ah hin lunglawmhnak tampi ka ngei. Zei paoh te he nanmah lo he nanmah thawng lo hin kanmah he family fresh sushi he a dir kho ve hlei lo. A ruang cu kanmah nupa lawng nih kan ṭuan khawhmi a si lo. Nanmah zapi dihlak ca nan dihlak ṭuannak kha a theipar kha a rak si timi kha vun chim ka duh ve. Cun lawmhnak bia kha vun chim ka duh ve. Kanmah kan franchise a ṭuanmi hna caah khan ti makha vun chim ka duh i contact number kha vun um cang ko i dawr a duhmi tete cu makha ka te khan vun kan chawn ko u tiah kan nawl hna ka lawm. Life insurance kong van chim. Oh, ma cun life insurance kong kha oh Henry sorry bak se life insurance kong zong ah khan mah phone number te khan chawnh khawh si ṭhiamṭhiam mu ma cun life insurance kong te ah khan cawk cio dih kha kan herh a fawinak in a ruang cu Lai lei ah khan Lai lei ah khi kan um lo US ah kan um tikah a bi a bikin ka vun chim bantuk khan kan herh bak tik mi kha ka vun chim cang kha ti e makha a si i tu ah hin ram le miphun caah ṭuan bu tein a liam ciami CDF he khan cun vun i pehtlai lo na te khan ti 2021 ma se 22 21 ah khan kan rak tlun lio ah khan CNA CN CNFA ah khan mah life insurance ka ṭuanmi he tangka thong 30 zong ka rak hlut bal. Thil timi cu atu zong he makha chance kan ngei. Protecting your family ti nanmah family cio te kha protect bu tein mah life insurance kha nan tuahmi kha atu ah khan cun nan tuahmi kha zeilo 50% kha cu amah CDF ca zong ah khan a kal lai timi te kha vun chim ka duh. Mah ruangah cun U Henry khi a hmurka tam deuh hau ko he CDF ca tam deuh kal seh ti ah khan cun na hmurka zong vun ka tam piak ve ko. Ka lawm ka lawm a percent in khan 50%. Tu he mipi kan zoh mi zong pakhat nih cun zai pa cang eh. Ka chai zai ve ri ko hna seh zeicah tiah cun ram le miphun raldohnak kong cu zan fak ding rak chim mi si ko te tuzan cu nanmah hrimhrim kha nan tuahmi kha vun kan share ve hrim hna seh tiah kan ti bak mi kha si ko kan ti ramram mi kha si ko ti sual mi zong si lo te ma kha si seh law tu cu ka hen puke phe a sia her mi mani halan duh bak ve mi nan hal nak hna caan si lai puke sin a caan van pek lai eh atu ve far far lok song nan rak pek mi te zong kha kan hmuh tampi kan i lawm far far zong a lawm tuk lai kha puke sin a caan kan pek cang lai. Aw, se ka lawm. E, an bia zong cu vun dih deuh lai lo nain tuzan caan ah ka hin Chanchan le an nu cun Farfar ka hin kan team Pu Fung Henry tuzan caan zongah Rungtlang au thawng ah kan rak to ṭhan, kan rak ṭhu kho, Pathian thawng si. Tuzan caan ah a kan zohmi vialte zong lunglawm tein kan duh bikmi cu Hakha CDF caah kutsam hi a biapi bik in a kan rak i hmuitinh bikmi hi a si. Tuzan caan ah kan aunak hi kan chimmi vialte hi a tlangpi in ka hin Chanchan le an nu i an chimmi zong siseh a tlangpi in vun fonh dih ahcun Hakha CDF caah hin thazaang chuah hna usih ti hi a biapi bik i kan rak i hmuitinh bikmi si. Ka hin Hlawn Hlawn zong na cungah kan i lawm taktak a donghnak bik na ti a donghnak bik vui thum hrawng hau te lai. Tuzan hi cu sau pah lai e. E zei paoh seh tuzan caan ah a kan zohmi vialte nan cungah kan i lawm. Lungtho tein rak kan zoh rih u. Lungtho tein thazaang vun kan chuahpi rih u ti zong kha vun chim ka duhmi si. Tuzan caan ah hin Chanchan le an nu siseh a ṭhumi zapi nan cungah kan i lawm tuk ti kha ka hin Hakha CDF nih in vun chim ka duhmi si. E hmailei zongah nan caan nan vun pek khawh le nan vun kan tenh khawh cun hmailei zongah ṭhutpi ṭhan zong vun kan zuam te u ti kha chim ka duhmi si. Tuzan caan ah ka hin vun hal kan duhmi hna cu zeidah tam tuk hi kei cu hal ding khi a um lem lo. Nanmah nih hin kanmah nak hmanh khin CDF ca le CNA ca khin nan rak ruah deuhmi si ko e. E keimah nih vun hal awk tuk khi zong khi a um lem lo. Asinain CDF Hakha CDF le CNA nan dawtnak hna cung kha kei kha lunglawmhnak bia vun chim ka duhmi si. Nanmah tluk hi minung hi an um len ko lai. Kan Laimi chung hin ka zumh ko. Asinain minung cu kan sian ve lo i pek kan duh ve lo ahcun zei bantuk mirum zong khi santlai lo an si. Anmah innchungkhar khar ca bak lawng khi an si. E asinain nannih nupa nih nan ngeih hlei zong si ve lo i nan ngeihmi te siang taktak in CNA ca siseh, Hakha CDF ca siseh, nan vun pekmi hi a sunglawi timi hi chim ka duhmi si. A sunglawi taktak. Mah nak i a sunglawi deuhmi cu tulio ahcun zeihmanh khi kei ka theihmi um lo. A zei bantuk motor an cawk i an lawmh len zong khi a sunglawi bak ah ka ruat lo. Kei ka ca cun a dang ca cun ka thei ve lo. Asinain Hakha CDF le CNA caah hodah tam bik thawh ti lawnglawng hi ka thliar bikmi si kei ka caah cun. E, motor hi cawk duh law nan i cawk khawh cio ko lai. Asinain CDF, CNA caah mah nan motor nan cawkmi nan thawh ve lo khan cun kei ka caah cun santlai lo bantuk khin ka ruah. E ka chim duh bikmi cu zei dah si timi cu siang taktak in ram le miphun caah nan kut nan samhnak cungah khan kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe chinchin hna seh ti kha vun chim ka duhmi si. E hmailei zongah kan ram dothlennak dih hlan cu rak kan dirpi peng u. Atu i Henry chimmi zong fine kan kawlnak cung zongah rak kan dirpi peng u. Nan tuah khawh tawk le nan sining nih a phak khawh tawk in rak kan dirkamh peng u ti zong kha vun in nawl chih kaan duhmi hna si. E tuzan caan ah hin mipi a kan zohmi zong nan i lungsi ngai lai. Insurance lei zong lap insurance lei zong siseh a phunphun dawr tuahnak lei zong siseh an vun chim dih i nan lung zong thiang ngai lai nan i lawm ngai lai ti zong kha ka zumh. I tuzan caan ah kannih Rungtlang Au Thawng nih kan duh bikmi cu rung operation hi a nai ko cang. Hi hlan ah hin kan duh bikmi chaw le va kutsamh hi rak i tim hna usih law vun kan zuan hnawh ko u ti kha chim ka duhmi si. Thil hi kan vun i timhtuah lo ahcun Halkha daithlang ah kan i chuah sual lai. Kan pu le cunglei nih kha rungtlang tu cang ko usih tiah an ti i kan tuk sual a si si ahcun kan thilri a tlamtlin lo cun tei hi a fawi te ti lai lo hmailei ah. Cucaah cun thilri tlamtling tein kan ngeih i kan i timhtuah zokzok hau. Cu chungah an chim lengmang bantukin zeidah hau rih ti ahcun Hakha rungtlang tuk tikah khin zeidah cang lai ti ahcun ei le din vialte a zapi tein Halkha nih CDF nih ṭavuan a lak dingmi khi a si caah phaisa hi suingun chawva hi a tam taktak kan herh ti hi vun chim ka duhmi si. Atu ah Thantlang Operation zong ah khin ei le din khi Thantlang deuh nih an rim hna ti hi ka theih. E a hmaan dih le hmaan dih lo cu ka thei lo. Cu ve bantukin kanmah Halkha operation zong ah hin Halkha nih hin kan rin deuh hna le kan thawh deuh hna hi cu a hau ko rua ti kha ka ruah caah ka vun chim duhmi si. Cucaah cun tuzan caan ah a kan zohmi vialte aho hmanh kan ngei ngei lo ti lo tein kanmah le kan si khawh tawk cio tein kut samh hi daithlang hna hlah usih ti hi a donghnak bik ah vun nolh ṭhan ka duhmi si. Pu Fung mah vial cu siseh ka lawm. Siseh, tuzan hi pakhatnak bik kei nawl kan van duhmi hna ka mui a chiatnak zong nan hmu lem lai lo, kaa dawhnak zong nan hmu lem lai lo. Ya tiah cun ramlak ka um atu hi. NYCCF New York State mino camp ah ka um lio si. Ka line zong a ṭha lo ngai. A tein kan pu le Pu Thawng Pu Siang Lalpi pa an i menh lo ruangah tuzan ah kei live thlahnak kan ka tel i atu hi maw cu ah ka ṭhu i ka mui kha lang lem lai lo. Mui kha biapi lo i ka aw a fian ko khan ka aw tu kha rak ngaih ding khan mipi kha kan vun sawm mi hna si. I kan vun kal cuahmah i caan zong vun kal sinatein caan kan ngei rih. Atu pahra le cheu kanmah lei in Eastern time cun pahra le cheu lawng si caan tampi kan ngei. I tuzan ah ka hin a big and special guest kan in sawm mi hna Chan Chan le Lucy nan chim ding mi tampi um chung khan rak i ready cia ko. Biahalnak zong um te lai. Cun dangdang te zong kan vun kal ṭhan lai i zalong te khan kan chim hna lai. Cunin tuzan ah ka hin special guest tiah kan rak ṭial bantuk khan anmah kha caan tam deuh cu kan vun pek hna a ruang tampi um. Tangka tam deuh an thawh ruangah khan a si lo. Zei ruangah ti si cun kan tunai an chim ciami life insurance cun sushi kong siseh a dangdang siseh US ah hin chikkhat ca lawng in um ding kan si lo cucu a fiangmi si kan thih hlan lo kan um cang lai. Kan ram aa thlen tikah kan tlung te lai i timi kha cu zanmang a si a dik in a si a bik in a si kho ding khi si lem lo. Cucaah kan thih hlan lo kan um lai caah kan herh ding mi tete kha tuah ding kha kan rian si ve. Cu ve bantukin tuzan zong ah ka hin Lucy nih zei kan ti lai pakhat te ka van ve set ta ve lai i Lucy hi keimah i agent zalo a si i kei hi a member ka si ve i amah balte lai license ka ong kho rih lo. Hi cu license zong cu zei ruang dah ka on kho lo ti cun dothlennak nih a ka nenh ruang ma si zei ruang a dik si te kei zong ka zo ka vun i zuam cuahmah ko i atu kanmah kanmah team nih kan zuarmi hi tunai i chim bantukin life benefit timi thih hlan nun chung zongah ei khawhmi kha si. Keimah zong hi ka kum upat ca ka la lo i ka fale pali an um i pali hi ka lak piak ve cang hna. Cucaah cun hi life insurance hi tuzan ah tampi sharing a kan tuah cang i nan duh taktak nan interest a si ahcun ka khan a form number a rak tial ko caah form number khan pehtlaih khawh peng an si ko. I pakhat te Lucy ka comment vun pek an duhmi cu mitpar na ngei lo kan ti lai maw lungrep na ngei lo lungrep a ngeimi na si kan ti lai dik na form number hi sar Q form number te si rua ka ti 315 hi a si ko lo ma ma te kha. Oh, a si ko, a si ko. Kai i thlen lengmang kha ka huam lo e. Ka rat ka te khan ma kha si kum 15 chung ka tlaih cang. Tha tuk. E ma kha mitpar ngeih lo zong a si e lungrep ngei zong si ti si chan chan cu a thinphang lai lo ya ti si chan lungrep ngei ko timi si ta kan te e si se um tuzan ah question tete biahalnak te kan vun kal hlan ah khan update pahnih tuzan ah kan zohmi nih kut a sammi nan um rih lo e mah balte peng le tlang nih thawh thawhmi update kan rak tuah lai. Uh, EC upa thawhmi cu update kan rak tuah cang bantuk in atu kan chim lengmang CDF Hakha North America support team cu zei bantuk in dah a dirmi si kan rak ti lengmang mi Hakha peng in a dirmi si. Cu Hakha peng chung ahcun Mi-e peng, Zokhua peng, cun Hakha Halkha khuachung i khuasami mipi zate nih aiawh in dirhmi CDF Hakha support team kan rak si bantuk khan atu ah cu hna chungin tangka an thawh cangmi update vun tuah ta kan vun duh. Pirota sang nih 5000 an thawh cang. Dawrthar sang nih 5000 plus Rungtlang Auza nih an hmuhmi 1700 fonh in 6700 an rak fonh cang. Cun Cawbuk nih 9200, Chuncung khua nih 5000, Bualtak khua Hrinsor USA nih a zapi te 15350. Cunin Beute khua nih 5500, cun USA Cinkhua nih 7000 pala 3190, 10190, cun Team Canada nih dollar 8471. Cun Dawrhlun sangin dollar 10000, cun Seattle team ti si i Seattle team in dollar 13300, cun Rimte khua in dollar 2500, Lunghnam khua in dollar 3500 khakha sang le khua in rak thawhmi tuni ah an rak thawhmi si. A thawhmi peng le tlang sang le veng khua nan zate cung kan i lawm. Nan kawl nan hawlnak ah Bawipa nih thluachuah in pe hna seh ti kha Rungtlang au thawng in kan thlacamnak a si. Cun pakhat te vun update kan vun duh ṭhan rihmi cu North America sport team EC he minung 70 leng kan um i cu 70 chung cun minung 20 nih kan thawh cang i cucu 20 thawh hnu ahcun tuzan ah pakhat nih a rak thawh ṭhan i 21 nih kan thawh. Cu 21 i tuzan nih a rak thomi cu Sai Ling nih dollar 500 a rak thawhmi si. I EC nih zaanghlei kan cawimi hi sang le veng peng le tlang ah thawh hnu ah EC upa cu pei kan si cu kanmah nih hmai kan nor hmasa ding si, kanmah nih lam kan zawh hmasa ding si timi timhtuahnak he hihi dollar 500 cio hi thawh a si. A thawh cangmi nan zate zong kan i lawm. A thaw rih lomi EC 50 leng hrawng kan tang rih. A caan um rih ko. Rak thawh cio ding in hika hmunhma zong in vun sawm le vun thenh kan vun duhmi si. Cu vial cu kan update kong he vun sisel law chan chan le Lucy zong kha vun i din ta rih law pakhat nih te tihin tuzan ah vun chim ka vun duh ve. I tangka cu zei ruangah dah a herh ti si ahcun zei bantuk kan tuah paoh ah tangka loin rian a ṭuan kho lo timi cu a fiangmi si. Family chung zongah tangka herh, Khrihfabu zongah tangka herh. Khrihfabu tangka cu khuazei in dah a rat lai ti cun cheuhra cheukhat thawhlawm dangdang tin a rami si. Cu ve bantukin a bikin tuni ah kannih Chin miphun, Lai miphun a bikin CDF Hakha nih ral do cuahmah mi kan si tikah one time payment a ngah lo, vui khat ka thawh cang ngah lo, vui hnih ka thawh cang ngah lo. Kan thawh peng ding kha kan rian a si. Cucu a ruang cu ral do timi cu chim hau ti lo, kum thum kan kal cang i cu kum thum chung kan kalnak chung vialte ah aa khawng dengmi, hriam a pumi, nunnak a liammi tampi an um. Cucu nunnak a liammi zong cu zoh sawsawh awk ding an si lo. Cu lawng si loin hliam a tuarmi hna zong hi an tuar i a za cang ti a ngah lo. Thlopbul ding kha mipi nanmah kanmah kan rian a si. Ral nan do lo, cu nan kap lo kan rak timi kha philh ding a si lo. Cucaah hlan i nangmah keimah kan rak au bantuk in atu ah ral biatak tein an do cang i hliam a tuarmi aa khawng dengmi hi nangmah keimah i kan rak aumi nih a autu hna nih kan thlopbul ṭhan hna ding kha kan rian a si. Cu lawng si loin ngaihchiatnak a tongmi hna chungkhar zong hi zoh sawh awk an ṭha lo. Cu ruangah Rungtlang au thawng hmangin kan au lengmang mi cu hihi a si. Kanmah nih tlangtar theng khi a hau lo. Zei ruang ah dah kan au timi hi tuzaan ah a thar in thei ṭhan hna usih law. Kan ralkap hna hruk ei ding, kan ralkap hna ei ding, kan ralkap hna ralram an kal tikah zei bantuk dah a herh kan theih dih. Cun uniform zun khat lawng in nun ngah lo. Cu ve bantukin ralri khat kan kah tikah zanthong cu zat dah a dih i zat dah timi tampi a herh. Cu ruangah zungzal zungzal in kan thawh khawh chung khan kan thawh peng kha a hauhnak kha kan au lengmang mi si. Cu ve bantukin tulio ah nunnak a pe cangmi hna chungkhar hna zong tuni ah record cu kan ngei na tein nan ngeih kan in chiatpi hna thla kan in campiak hna tiin a ngah lo tangka kha a herh lengmang mi si. Cucaah tuzan zongah kan rak au lengmang mi cu tangka kha si i tuzan zongah nan thawh khawh rih lonak a ruang cu a ruang tampi um lai kan tha chia lo pia khat hmanh kan ngah lo zongah kan au peng ko lai zei ruangah kan au ti ahcun a herh ruangah kan au mi si a simtu hi rak kan sim hlah u law mipi tu nih rak kan zoh ko u kan zoh u law kan aw kan aunak aw na kan theihmi cun ramchung ramleng ah a cang cuahmah mi nan theih cun a tho rih lomi minung zong nih thawhnak lungthin cu Bawipa nih nan lungthin ah rian a ṭuan te ko lai timi te kha lungsau tein rungtlang au thawng zong nih kan kalpi cuahmah mi cu si. I pakhat vun tan ṭhan ka vun duhmi cu atu ah Zomi innkuan timi USA nih tlang an au cuahmah. Cu an aumi cu zeidah si ti cun 10 million project an ti atu hi an kalpi cuahmah mi si. Theih nan duh a si ahcun Zomi innkuan page ah khin kal u law nan rak hmuh lai. Cucu zei ruang dah ka chim duh ti si ahcun Zomi innkuan nih a support mi cu aho dah si? ZRA an si. Cu ZRA cu Min Aung Hlaing bantukin lungput a ngeimi an si. Cucu a fiangmi si ko. Cucaah Zomi innkuan zong nih 10 million project an tuah cuahmah lio ah kanmah CDF Hakha siseh, CNA, CNF siseh, a dang pengtlang CDF vialte nih an au cuahmah mi hi kan hna i cheh hna hlah usih, kan hna i tun hna usih, kan mit i au hna usih law a tlawm a tam kan ti lo fangkul 30 40 50 100 1000 tiin kanmah le kan si khawh tawk teo in kan dirhkamh hna lawnglawng ah khan hi ZRA bantuk i 10 million hi kan lonh lai cu lawng cun kan thazaang ṭhawng lai. Ramkip ummi ralkap thazaang a ṭhawng timi khi zoh hna u law a bik in a hrampi cu budget si ko. Ral tuknak le hman ding ah budget an suaimi tampi an suai khawh cun kha ralkap kan ṭhawng ko. Cu ve bantukin kannih a bik in CDF Hakha kan ṭhawnnak hnga ding caah Hakha peng ummi vialte lawng si loin Rungtlang au thawng a kan zohmi u le nau zong nih nan kut samh ding in tuzaan ah fak nawn te khan kan vun au mi si. Keimah nih caan ka vun lak mi sau lai caah tuzaan ah guest lei ah khan ka vun kal lai te kan mi khual le khan vun kal lai i um, pakhat te tuan do i sushi a ṭhatnak lawng te khan an vun chim i sushi lawng te tuah dih hna usih law company kan ṭuan ti lo si ahcun sushi dawr he kan i zai lo ti ka phang. I cucaah cun sushi zong a tuah mi an um ve hau, company zong ah a ṭuan mi an um ve hau timi te kha keimah nih ka vun ruahmi si. I cucu capo bantuk khan ka chimmi kha si te. Cucaah cun zapi nih ṭuan awk a ṭha lo. Cucaah um, atu sushi kha atu kha dawr kha 100 hrawng kan ngei cang tiah Bawipa thawng in nan vun ti tikah keimah zong pumpak zong in kan vun lawmh ngai hna. Nan thawng tete ka theih. Cun thisa lei zong in lamhlat kan si lem hna lo. Nan sining te ka vun theih tikah hin zei kan ti lai, ngakchia upa ti hi tuchan ah um ti lo, upat awk tlak nan si, nan lungthin put aa dawh i chan chan kha kan vun hal basa lai i um, mah sushi nan tuahmi ah hin a bik in zei bantuk miphun nih dah tam bik an rak ei? Cun sushi hi kanmah New York State ah atu hi cu a vun lum pah ve cang i kan rak phak ka hrawng 09 hrawng 10 hrawng 11 hrawng nak khan cun sushi dawr ti zong vun tam ngai ve cang. I tikah a linhnak le a kihnak hi keimah nih ka ruahnak ahcun sushi dawr a tlawm deuh le a tam deuh a kihnak ah hin cun a tlawm deuh ko rua, an menh ning zuar ning zong a har deuh ko rua ti kha ka ruah caah ma cu pahnih te cu vun ka let hmasa law a kihnak ah maw a kih ruang ah maw nikhua ruang ah maw si pakhat. Cun sushi hi zei bantuk miphun nih dah, zei bantuk ṭhirual nih dah an ei bik i nan manh bik, nan dawr ah zei bantuk nih dah customer an tam bik timi te pahnih kha vun ka let ta ding kan vun sawm. Pu Fung ka lawm tuk. Uh, vaya sushi hi Kan caw bikmi hi cu Mirang hi an si deuh ko a tlangpi in te. Mirang Mirang tam deuhnak, Mirang population a chah deuhnak hin cun sushi hi kan manh khawh deuh hrimhrim. Cun mino pawl hi nak mino pawl hi a duh cu an duh deuh. Natein a kan caw taktak mi hi cu mino nakin upa lei deuh hi an si hna. Mino hi cu tangka an duh ning an ngeih lo zong si men lai. An hloh sian lo zong si kho men. I a cawtu deuh pawl taktak hi cu 30 le kum nga an cung lei deuh hrawnghrang khi an si. I mino pawl nih an cawkmi khi cu man fawi deuh tete tu khi an kan cawk deuh tawn tiah ka ruah. Cun a kihnak le a lumnak na timi khan ka hal duhmi hi a kihnak ah man an manh deuh a lumnak ah dah hei ti hrawng khi ma si ma ka Si si si. Oh oh si. Mi hi sushi hi chim awk a har ngai i zeicahti si ahcun ve khuasik caan zong ah hin khuasik caan ah a man deuhnak zong hi tampi um hmun tampi um ve. Cun khualumnak ah a man deuhnak zong hi hmun tampi um ve. I tahchunhnak ah ski an tuahnak te hna ah khin cun vai khuasik caan ah khin kan manh deuh. Zeicahti cun tourist pawl zong kha an tam. Mah cu leng ah vai an rawl kha tlangcung i i ken awkah sushi kha temperature zong kha zeihmanh control hau ti lo i kha ti khan a kikmi kha i ken khawh si. E, kha ti khan si e. Sushi hi cu a minung umnak tu nih hin a rak ngeih bik ko. A minung tu hi ti cun mirum deuh umnak ti bantuk, cun mirang an chah deuhnak ti bantuk ah hin mah ah hin sushi cu kan manh deuh tiah keimah nih cun ka zumh. Cun pakhat a um ve rihmi cu khuapi chung nakin khuate deuh hrawnghrang tete khi te khi bantuk khi competition um tuk lo e mah ah khin sushi he a tuan zong nuam hna zong ngam deuh cun a manh zong kan manh khawh deuh ngai ti khi ka vun in leh khawh tawk siseh law ka lawm. Siseh, a ṭha tuk. A si ahcun kanmah New York State lawng hi kan minpi lawng a rak thang i sushi a ei kho dingmi standard i a um khomi kan tlawm tuk timi hi ka vun i piang ngai na vun chimmi ahcun te siseh ka lawm. Cun ta pakhat van in hal rih ning law Lucy kha si lai eh. Sushi ti tikah hin atu hrawng i thingthei zuar hei ti pawl hna khi a vun paw ngai. Cun Thai soup hei ti maw zei bantuk dik. Nan nih nan dawr ta amah sushi lawng bak ma nan zuar a dangdang nan vun kemh chihmi ta um maw timi te kha cu nan kemh chihmi na cun ta nan rian a hnok deuh maw silole punghman sushi lawng kan zuar lio bantukin a si ko tiah dah na vun ruah timi te kha pakhatnak ah vun ka let ta law. Oh, veilo khi oh kan nih ka lawm. Veilo kan nih kan dawr pawl he fruit pawl khi kan tuah lo tu tiang ahcun maw makha pursue khi kan tuah lem lo. Macun a ruang cu fruit dawr tete hi a awng min mi a rak tam lak a khan a awng min lomi tete kha rak um ngai ve. E makha a profit margin khi a tlawm deuh kan ti le cu te fawinak in sushi nak khan cun e makha si macun Veilo kan nih kan tuahmi hi sushi le hot bar le poke bar hi kan tuah. Makha kan nih kan tuahmi first a khan cun sushi kha si ko. E ma cun cheukhat khi zeilo khuaki ken deuh kan ti le cu ti. Mah pawl hi hot bar pawl hi kan tuah chih i mah hot bar zong hi a man ngai te. A ruang cu zeilo khi Chinese roll Mirang pawl cu ti Chinese roll khan hei uar ngai ve Tuluk roll pawl khi an uar tik ah khan mah Tuluk rawl khi restaurant i he ti va ṭhut i va hngahnak sa khan cun manduk hot bar tein rak uarmi kha a uarmi tete khan um ngai i makha hot bar kha kan tuah chih ma cun tuan deuh i ka vun chim bantuk khan poke and sushi hut kan timi te kha makha amah poke bar khi si poke bar cu zeidah si tiah khi zeilo vun chim a si ah khan cun grocery store i a tam deuh khi cu salad bar khi a um ve tawn grocery store ah khin ti khi grocery store ah zeilo changkang deuh mi kan ti le ma ti ngan deuh mi khi cu salad bar khi an ngei tawn i mah salad bar bantuk khan poke khi poke kan cawh ding mi ingredient pawl kha mah tray pakhat tete khan ti khin kan chia kan chia hna i mah kha salad bar khi kan tuah o poke bar kha kan tuah e mah pawl kha si kan nih kan tuah mi hi hot Asian bar kan ti macun sushi macun poke and sushi hut timi veilo poke bar kha si. Siseh, nga lawm. E farfar nang ta biahal ding na ngai ve hna lai maw? Biahal ding so ka biahal biachim hi ka thiam lo tuk ka ti lawmhnak bia tu kha ka vun chim la. Tuzaan caan ah te hi bantukin khi nan caan tampi lak khi caan hun nan kan pek ve ca khan a hlei in hin keimah pumpak in hin khan kai lawm tuk ti kha hmasa bik ah khan vun chim ka duh. Culawng si loin te Pathian zaangfahnak thawng in ka phu tawk lo tuk in khi laksawng hun nan ka pekmi ka hmu hi kai lawm tuk ti kha vun chim chih zong ka duh. Pathian tu nih khan te thlarau damnak taksa damnak in pe chin hna seh law cun lei thluachuah van thluachuah le zan khan in pe chin ko hna seh ti kha ka bia ka vun donghter tampi kai lawm tuk. Okay, siseh. Holh a thiam lo ca se holh thiam chinchin in minute panga hrawng lak ve lai kha far far he uar um tuk te kan ti lai. Kan kan ken ret bak se ama he ama hi um hlah selaw cu a dang kan hlasa pawl kha an tha lo ti nak an tha dih na ten fer fer hi cu a dam lo bu hmanh in a kan thutpi tawn he kan ngaihchun te si kan i lawm. Far far zong na aw na zai Bawipa nih ram le miphun ca in mang chin seh. I a donghnak ah keimah pakhat hal kan duh hna i chan chan maw chim lai Lucy nan chim lai thei hlah maw? I ka question kha nanmah nih i phaw te ko law. A hmaan ning te nan chim lai maw? Nanmah zong company ah ṭuan balmi nan si ve caah. I um, Ah, pakhatnak tu kha vun vun ka let te law a donghnak question pahnihnak tu kha hmaan deuh in na kan chim te lai te dik tein thu nawk lo tein. I pakhatnak cu tahchunhnak ah sushi dawr ah ka thei lo i sia sia peng zong hi hal khawh si ko sushi sai si ve ko na ani hi special case si lo i ama hi kan hal lo nak si i tuzan ah pumpak in sushi kong interest mi an um sual ah cun keimah zong hi tu hi sushi kong vun chim lengmang hi ah Sala City lei hna rak rat i rak tlawn i rak leh la pa hawe men cang lai. Cuca cun hitin hal kan va duh hna. Sushi dawr zarkhat ah thonghra hrawng a chuakmi dawr khi hei um selaw kanmah nih zeizat hrawng dah a zin kan ti lai maw? Tangka cash in maw finance in maw zei bantuk paoh va si ko seh mah kha kha zeizat dah ngeih herh hnga timi kha pakhat theih ka vun duh i keimah bantuk a duhmi vun vun sual ah khan vun i share te hna selaw. Cun a pahnihnak i pakhat te cu tunai i ṭha tein na kan chim lai nanmah zong company a ṭuan ve mi nan si caah keimah nih ka hmuhnak ah cun atu i company keimah ka dirhmun hi ka diriam bak tiah ka hmuh. Cucu nanmah he cun tahchunh ahcun a si lem lo. A dang sushi zei kan ti lai za a long lomi mu khual a tlawng lomi kho lomi khual pakhat te ta i na i kal duh ah mi ka hlang ta lai ti hlan awk a ngeih lo i kal lo hei ti bantuk pawl he khin ka vun compare duh mi si kanmah company a ṭuan pawl kha mah he khin nanmah nih tah zeitluk zalonnak lungthin zalonnak cun chiatni ṭhatni i kan i pehtlaih khawhnak ah khin company ṭuanmi le sushi ṭuanmi karlak ah hin nannih caah tah aa dang maw aa different maw timi te mah pahnih ka hal kan van duhmi hna si siseh chan chan mah ka let lai Lucy dah nan man aw. Okay, sak keimah nih ka vun in leh kun lai maw? Eh, tlamtling deuh lo mi vun bet ve te lai eh. Uh, sushi thonghra hrawng a chuakmi dawr ah zeizat dah a herh lai ti ah khan cun um, company nih khan a ngeih ve te. Company zei company ah dah na, uh, na lak timi kha zei company ah dah ṭuan naa timh timi kha a si. Uh, mah kha biapi si. I company pakhat le pakhat kan lak ning aa dang cio. I mah kha kha si. A fawinak in kannih cu kanmah Family Fresh Sushi ah kan ṭuan caah kanmah lei in khan chim ko ahcun te atu tiang i dawr a lami pawl zong he uh, kanmah sin in lak ah khan cun uh, zei kan ti lai thonghra theng a chuak a chuah lo zong ah te uh, vun peh deuh ko si ah khan cun thonghra theng a chuah lo zong ah cheukhat cu anmah tein uh, apartment te nih hlan khawh zil le cucumber tuk tu li muli te makha cawknak te an ngeih ah khan cun kan cohlan ko hna. E ma cucun khakha tiang tiang ko ko zong vai ka, ka ngei bak lo a timi hi minung an tam an tampi kan sin tuan mi hi te e an apartment e deposit tiang kan chiah piak hna thlakhat thlahnih ca la kha kan pek uh, inn man kan pek piak cia rih hna ma cun tangka thong hnih thong thum te kha boro kan coih rih hna e mati kan tuan mi zong a um e ma kha kha. a si. A fawinak in cun kanmah sin i ṭuan ah hin cun vai khingrit bik hin kanmah nih zeihmanh Laimi le Laimi kan si ko caah khan khingrit pin cu thengtheng cu cu level tangka mah zat na ngeih lo ahcun mah vial na tlinh lo ahcun ti theng khin kan ti lem hna lo na le hmuh kan ngeih piak hna i khati te khan a ngei zong ngei lo zong kha kan cohlan ko hna pakhat le pakhat i bawmhchanh si ko ti khan kan ti caah khan kanmah sinah khan lak ah khan cun tangka tampi ngeih hau lo thong nga ruk a ngeimi silole thong hnih thum ngeih zong in ṭuan khawh ṭhiamṭhiam lak khawh ṭhiamṭhiam si ko cun company dang deuh tu company ngan deuh pawl hna sinah khan cun kha bantuk khan cun ṭuan khawh si lo tangka kha zeimawzat thong hra thong 20 ma thong 30 ma kha kha cu ngeih hrimhrim a hau thong hra hrawng dawr lak ding ahcun te. Cun tah company ṭuanmi le sushi a ṭuanmi kha zei tiang dah? Okay. Amah hi company ṭuanmi le sushi ṭuanmi ahcun zalonnak lei tu ah khan cun atu na chim bantuk khan kannih sushi cu 7 day a week bak kha ṭuan a si tikah khan kha bantuk lei tu ah khan cun option kan ngei bak lo rian kha ṭuan hau ca mi kan i hmuh khawh lo cun kan um hau kan um lo si ahcun kan dawr ah piatana tong colh ding kha kan si i kha lei ah khan cun vai company hna i a ṭuanmi kha nan za cu long deuh ko i asinain kan vun ruah taktak a si ahcun sushi hi zarhkhat ah nihnih company ṭuanmi nakin zarhkhat ah nihnih a hlei in kan ṭuan te cucun mah ah khan kan check kha aa dang deuh ṭhan cang. I cun company nan ṭuan ahcun nan lahkhah ning te lawng khan nan va hmuh va si kaw sushi kan ṭuan ahcun kan zuar khawhmi a tam deuh paoh le tam deuh kan hmuh fawn. I tahchunhnak ah atu lio ah sehzung i warehouse hrawng i a ṭuanmi nih thong nga thlakhat ah nan hmuh khawh a si ahcun sushi a ṭuanmi hi nih a tam deuh sushi a ṭuanmi hi cu thong hra in thong hlei nga hi cu an hmuh. I cucaah cun thong nga paycheck ma na duh deuh lai, thong hra ma thong hlei nga paycheck dah na duh deuh lai ti tu khi a si hnga i thim awk ah khan te. E ma kha kha vial khan a fiang hnga ma. Se vun fiang e na vun ka leh mi nih question a vun ka tuah ṭhan ve vun chap ṭhan hau lai tu caan cu minute 5 hrawng cu ka vun lak rih lai e sia peng zong ka vun ka thei thiam cu lo e um company ah ninga kan ṭuan i nan nih ni hnih a hlei nan ṭuan tik ah tangka tam deuh nan ngah a dik bak mi se kan nih zong tah overtime vun ṭuan ve chih usulaw tah a phanh cu vun phan an vun in phan hna lai lo na tein tlawmpal te cu a vun kai ve deuh ko hnga lo ti ve te kha ka vun chim mi si. Mah ta cun sushi ṭuan le lo kha a rak hlawk deuh ti nak si ko. Ṭuan ve te. Okay. Mah zawn cu pa chan kha vun bawmh ta lo lo tuah lai. Sushi theng va si lo zong ah business na tuah cang hnu ahcun na hmuhmi vialte kha nangmah ta si. Company silole boss pakhat sin na ṭuan ah khan cun boss pa nih thongkhat an pek ahcun thonghnih man na ṭuan piak hau, thonghra an pek ahcun thongkul man na ṭuan piak hau. Mah lawng ah khan an hlan lai i amah miak ding in na ṭuan piak lo hnu kha cu an lay off lai maw, an phuah lai maw, mi man thlen lai maw ti khan zapi nih tuak hau, vawlei cung pumpuluk nih tuak ning maw, business kal ning kha si. Cucaah cun na ṭuan man, ka ṭuan man hi keimah nih hmuh dih hau ti bak khan cun business na tuah lai ti si. Cuti tikah cuti ti tikah inn hlan man le utility le zei kha cu vom ko seh law na ṭuan man full in hmuh na duh ahcun nangmah tein business va tuah law boss sin ṭuan na ṭuan ah khan cun thong hnih na hmuh dingmi kha thong khat an pek lai thong hra na hmuh dingmi kha thong nga an pek lai a hlei in ṭuan piak lengmang hau timi kha vawleicung mifim hna nih business a rak tuah ciami hna nih mah kha ca an ṭialmi ka rel bal. Ka lawm. Seh a si ahcun Henry nih a vun peh bak khan question pakhat a ra ṭhan i tech kong kha sushi hi tech nan pe maw pe lo fawinak in van chim ko si law i tech hi tah hi US ram cun tech pek lo kha a ngah lo i Donald Trump zong kha a rak pek lo mi kha an rak cawh ṭhan lengmang i amah balte cop cun cop kho rua lo a vun i phisin khawh lengmang ve tangka nih rian ṭuan rua ti ka ka ruah i i nanmah ta nanmah ti theng si loin nan theihmi chungah sushi hi tax cu nan pekmi cu um ve lai i zeitindah nan pek ning si kum di ah maw vui khat nan pek asiloah zeiti dah nan nan pek mi si asina pek loin mah tax cu nan ruat ko timi te kha vun si seh law. Tax tax cu US ahcun luat cu um lo eh. Tax kan kan luat ah khin cun a CDF ca i hlut dih ahcun CDF he ṭhangcho ngai ding phunphai khi si. Kan nih he self US ah hin cun tax pek ning zong hi mu a fawinak in khin low income a simi ca hin tax self employed kan si ah khan cun a lai vuang si hi rak har kan nih hi a lai vuang kan si kan income zong khi a tlawm tuk lo a tam le va tam la lo fawn lo a limit khi an ngeih cu ti tax an hal dan khi limit khi an ngei i zeitluk i va tam ko zong ah khan a limit te cung a va a va luan ah khan cun khi a percentage khi va ṭum kan ti le cu ti foinak in makha si kan nih hi lai vuang kan si tik hin kan tax pek mi hi kan income tluk lo khin a tam peng zei ruangah ti cu a lai vuang hrawng ah khin kan i zi peng e income khi makha si natin tax kha cu pek a si ko. Natein self employed kan si tikah write off kan tuahmi khi a tam kho peng ve. A fawinak hin company ṭuanmi nih cun W2 form nan rak phak tikah khan fa tam deuh ngeimi kha cu tax tlawm deuh kha diam kha va si te. E kan nih zong kha business kan si tikah khan maka maka zawn ahcun ka kal i hotel ka riahnak man ka motor dasi man ti pawl khan write off kha tuah tuah ve tam deuh Laimi tuah dan cu okay, mah pawl kha rak si. Kan nih kha cu mati khan tuah lo khan business le personal kha a dang tein kan chiah. Kan personal credit card a si ah kan personal te kha dang tein kan chiah. Business a simi paoh cu business khan kan ziah. E mah tikah khan kan nih hi kan mah te hin zeitik hmanh ah a vei lo cu kan i tuah lo. CPA man duk vei lo kha kan ngei i kan anmah nih khan tax zong kha a kan tuah piak dih i khi hlen khawh kha si lo kan bank statement bak khan mati khan tuah kha rak a si i mah kong tax kong ah cun makha a si ma cun U Chan nih a vun vei lo mi te kha a vun chap ka duh mi cu sushi bianabia ni sarih veve tuan a si zong ah khin sushi tuan hi khi za long lo tuk mi khi an lo khat lei ah khin maw Natein zalon lo karlak ah khin zalon khi rak si ve. A ruangah bianabia khin sushi hi tuhin ka ṭuan cuahmah lio ko natein thil pakhat khat emergency a si a si ah khan cun ka sushi ka zualmi tete kha ka hnawh deuh lei ka chiah tak lei ka case a khah khan cun inn lei ah family appointment a si ah pakhat khat herhmi kha va tuah tak i rak kir ṭhan khawh a si. Natein rianṭuannak ah khan cun tam deuh company kha cu manduk te hna kha ngah ve lo cun mi call off si khan cun call off bak matikal ah khan manduk kha si manduk tete zawn ah khan wedding a um a si zongah kha zingka tein kan i laih cia i kan va kal ta kan kir ṭhan hei ti mu manduk pawl kha khi a rak ṭhatnak hnemnak tete zong kha a um ve ko khat lei ah. Okay. Siseh ṭha tuk. Kong he pakhat tein vun chimmi ah khan pakhat hnih te. Chim ko nga ko nga ko. Oh, okay. Mah kha kha kanmah sining kha cu a vun fiang ko e. E a ve cun kan kan sin i a ṭuanmi pawl an si ahcun mah company pawl company dang pawl i a ṭuanmi an si ah khan an tuah ning pawl kha aa dang ve ṭhan. Aa dang ve ṭhan i mah kha kha zei kan ti lai mah kha an income sining lo deuh zong khan va tuah khawh ṭhiamṭhiam remh khawh khi si. Mah kha kha maw tax an pekmi kha tlawm deuh seh an ti ahcun tlawm deuh in tuah khawh si cun cheukhat in cu thong hra thong hlei nga dawr a chuakmi te hna Medicaid te hna an ngei cun food stamp te hna an ei pah rih cu. Mah bantuk zong kha an tuah khawh ko ti kha ka vun chim chih duh mu. Sushi nan cigarette vialte zong a puak dih sual lai kan puak dih sual lai. Se cheukhat kha nuam lo nuam lo ha cu. Cozah kan sung lai timi kha chuak cang. Eh a donghnak ka ti lengmang i pukep nih a ka sik lai ti ka phang na ten ka vun chim rih ko lai e. Ah Lucy cu ka hal ti lo. Ah chan chan kha na kum kum dat dan se vun chim awk tha lai ma? Ah 40 ka tling cang lai hei December thla cun. Li te okay. 40 cu Mirang nih kum 40 ah nun hram aa thawk tinak si te na ṭhawn cing ling si tinak si ko cu. E atu 40 na chan chungah na tuahsermi nupi kong si dah lo maw nangmah in a chan chung i sianginn na kainak hei ti bantuk si lo le atu rian na ṭuanmi kong zong a si lai cun na family chungah naa lunghmuih bikmi pakhat le cun a ka chan chung kum 40 chungah ka rak tuah menh lomi timi naa ngaihchih bikmi pakhat veve na chim lai i mah na chim ni khan Pu Henry nang nih caan vun la cang lo siseh chan chan na ka leh khon ka lawm ko lai. Eh siseh um vei ah ngaihchih timi ka rak tuah manh lomi ngaihchih mi timi tu cu Mah ti vun chim ding ahcun a te hma te dah ti lo ahcun a um lo ti tluk khi si ko. Pathian dawtnak thawngin hiti hin Laitlang kan um lio in harsa tein ka hin kan rak phan. Taklawng tein kan phan i hi bantukin Pathian nih kan caah rian ṭha te hi ṭuan kan ṭuan khawh tawk te a kan pek ko caah vai luancia caan kong i ka tuah manh lomi ka tuah lomi kaa ngaihchih mi taktak he cu um lo. Sianginn tanghra ka rak on khawh lo mi dah sianginn ṭha te ka kai khawh lo mi dah ti lo ahhin cun. Okay. Mm. Cun pakhat kha A lunghmuih Oh, se se lunghmuih bikmi ti ahcun lunghmuih mi bikmi ti zong he kei hi hi bantuk pawl kan nu zong he capo tak in kan i capo tawn i a luan ciami kong he tampi hi ka ruat tuk lo. Tunai i kan u Henry i Rangoon kong a chimmi zong kha ka philh cang kei cu. A vun ka theihter ṭhan i oh, ti khin si e. Lunghmuih bikmi tiah cun hiti hi ruah ahcun te atu lio kan Chin i dirhmun ah hin cun vai ah Pathian nih damnak a kan pek i hiti hin ṭuan kawl khawhnak kan hmuh tikah chungkhat cingla rualchan an si ah vai ram le miphun caah si ah hiti te hin kan ti khawh tawk tete kan i tel khawhmi te he atu tiang ah hin cun hihi kaa lunghmuih bikmi si ko ti kha ka vun in leh duhmi si seh law ka lawm. Okay, kan i lawm tuk. I pakhat te update ka vun philh in nanmah Arzani Khonsa nan rak hlut mi kha CDF Hakha ca thong nga nan rak hlut ko. A phan cang. Kuat cang mi si. Kan i lawm taktak. I nan sung bu men in nan hlut khawh i rak miak lo tam tuk nan rak hlut lai tinak si. Ca cun kan i lawm. I te sia peng khan nangmah caan kan pek than. Siseh, a donghnak lai an kal ko cang hna lai. Tuzan caan KM he raltuknak kong chim hnga lo, an i ceih hnga lo nan ti le. Pachan le Lusi he raltu mi zong si lo, ralkap zong si lo timi zong kha chim ko van in duh hna i. Tuzan hi cu anmah kong bak anmah ve an sining he kan i hal lai timi kha timhcia te timh ciammam te kan tuahmi si. Zei ruangah ti ahcun ram le miphun caan pekmi kha tunai thong 20 le thong hnih pekmi lawng kha si loin thong li thong nga thong ruk pekmi cu na rak hmuh pah lengmang ko lai. A luan ciami chungah khan mah ruang khan tuzan caan kha caan ṭha caan rem anmah zong hmang hrimhrim hna seh an tuahmi tete zong he mipi theih ding chim hna seh tiah caan kan rak lak hramhram mi zong kha si timi kha chim ka duh e. Zarhpi zan tu khi vai ah Missouri i ar zuatnak lei i kan unau pawl thong 80 leng rak chuahmi hna tu biaruahnak kan ngeih tik tu khan a herh sila raldohnak kong cun rak ceih te lai. Atu cu hi ka zawn hin mipi nih theih an duh ngaimi pakhat te nanmah kong hei si lai. Zei ruangah dah Pa Chan upa Aung Ting kha a tlanval lio kha tluk paih ṭhawngmi paṭhawng chung bak an si. Pa Chan he a paih zong kan hmu bal lo ti kha si. Paṭhawng chung cu an si ma si lo mah nih kan chim seh ti si ma kha kha na vun kan chimnak caan si rih lai Pa Chan nih. Okay, siseh. Ka lawm, ka lawm. Vai ah paṭhawng chung cu an chung cu ka si ve ko nan keimah tu cu tampi cu ka ṭhawng lo e. Keimah tawk in cun thahri cu ṭha ve men ko lai. E keimah cu ṭhawnnak ka ngei lo, a langhnak a um hmanh mi hmuh awk zong an um lo. E asinain kannih hi kan phun hi Thanghliang hrin kan si. E kan pu Thanghliang tuanbia cu keimah nakin a thei deuhmi zong tampi nan um lai. E, mi thahri ṭha, mi ṭhawng cu rak si cang kan pu Thang Hliang in. Cun vai ah keimah ka pa u Lal Bik atu kan u cem a pa kha te amah zong kha Kawlram pumpi tiang hmanh ah tlik ah rak ṭhawng taktakmi Kawlram pumpi tiang hmanh ah biatak te min rak lang ve mi si. Amah zong khan kha zong kha si cun keimah ka pa zong he kei he ka pa he ka thei manh lo asinain an ka chimh hna ah cun ka pa zong he miṭhawng si ti cu an rak ti. I cun atu kan upa upa bik oh kan u upa bik ka ti ko lai Mang Er Mizoram ah atu Aizawl ah khua sa i amah zong kha Hakha cun min rak ngei ngai ve mi a rak si pathawng a rak si cun ka u Awng Ting zong cu tu na vun chim bantukin Hakha amah chan lio ahcun a rak ṭhawn kha rak theih rak si ko Hakha fa nih cun rak theih pah dih ko lai te. Cun atu hika US kan rak rat hnu zong ah hin vai Ṭial Cung Thang he. he nan theih cio ko bantuk in aa paih lio ah vei zeitluk in dah a ṭhawn ti cu nanmah nan rak hmuhmi kha si ko. I Pathian dawtnak thawngin kan ngan a dam i kha, kha kan u le kan pa le pawl nih vei teinak tete in rak hmuhmi cu a rak um pah ko ti kha ka vun in leh khawh tawk siseh law ka lawm. Siseh, minung he mah kong chimnak in mi nih rak chim khi a ṭha deuh ti si. Pukip nih Pukip hi Hakha bak si ve. Atu pa chan nih chimmi vialte hi a sim ma si lo. Pukip nih bu chimnak caan si lai. Ah, ka lawm, ka lawm. Siseh law, vei hi hramthawk bikin an u bik kha ka vun chim le Mang Er hi a chan lio cun minung tei phun na ka rel ti lo mi si. A ṭhawng bak mi ka chiahmi si. E, asinain kannih Halkha lei hi kan palhnak bik cu kan ṭhawn le cangka hin ṭhawn chin khi kan kan duh lo i kanmah le kanmah te khi kan i thla peng. Mah khi khi kan palhnak bik si. Halkha paṭhawng paohpaoh hi ka zoh hna i ṭhawn chin an duh lo i minthan chin an duh lo i anmah le anmah khi tlawmpal ah an ṭhawnnak khi an dihter lengmang. E mah tu he a poi ngaingai. Cun a nau zong he a ṭhawng bakmi si kaw Awng zong ṭha tein ka theihmi si. Ni cu Awng Ting zong nih cun hmet tein aa paih ka hmuhmi si. A hmet te bak in aa pai i a hung ngan a khin cun an tei ti lo. Mah bantuk khi si. E paṭhawng bak an si. Chan chan tu hi aa paih ka hmu bal lo. Anih hi aa pai ma paih lo cu ka thei ve lo. Nain aa pai ko lai. Thar lei hi cu aa pai lo mi lo e aa pai ko lai. E tikhin se an thawng bak. E Tial Cung Thang zong cu paṭhawng bak se. Atu zong ah UFC huatnak lei zong ahcun teinak zong a kan hmuhpiak cun a caan ahcun a sungh caan zong um ko natein anih hi lungdongh hmang lo i aa zuam aa zuam lai i hmailei cun teinak nganpi zong hi a kan hmuhpiak te ko lai ti zong hi ka zumh. Anih hi paṭhawng ahcun a fel bik ah ka chiahmi si Tial Cung Thang he. A fel bak cun aa zuam bak mi si fawi te cun a duai le lo anih cu. A dang hi cu an duai caan hi a awl taktak. An ṭhawn caan hi kum khat kum hnih an hun ṭhawn in cun an duai colh le mi hi poi ngaingai mi Halkha fa kan sinak si mi hi. Mah vial kha siseh ka chim khawhmi an ṭhawng bak timi kha cu chim ka duhmi si. Tuzan caan zong hin mah kong kha ziah nan chim ti ahcun Halkha fa an si. Atu zong hi Halkha CDF ca aumi kan si caah Halkha fa hi cu paṭhawng zong hi kan chim pah dih hna hau ko. Cun kan tuahsermi zong khi kan chim pah dih khi cu a hau ko. A dangdang zong khi chim awk cu tampi tuanbia bantuk ah an tla dih cang i a hramthawk te chim ahcun ni hnih hau. Ni hnih le zan hnih hrawng lo cun dih lo. Khe mah vial seh ka lawm Henry. Siseh kha Pu Fung hna chim ding na ngei ti ma donghnak lei si cang lai. Thaizing rianṭuan duhmi hna Pu Kep zong he dih hnu rianṭuan hmangmi si. Mah cucun Pa Chan te lei zong he nih si business tuahmi an si tikah khan caan sau lak te an kan pek i an kan ṭhutpi cang i a donghnak lei an kal cang hna lai. Siaherhmi tete um rih cun an van chim lai tlangkum nak an van tuah cang hna lai. Siseh, sia peng caan na vun ka pek ṭhan i ka lawm. Ka vun philh deng a biapi ngai ve mi si. Um, Dawrthar sang nih lucky ticket an rak zuarmi kha thaizan hi on si cang lai. Cucaah tuzan a kan zohmi a bik in Dawrthar sang nih nan rak theih ding a siseh. Cun thaizan zongah Dawrthar sang a si lomi zong nih tha rak kan pe cio u, rak kan zoh cio u. Ticket a cawmi paohpaoh chin nih khan cun rak kan zalo u ti zong kha vun sawm kan duh hna i um, Rungtlang au thawng hmang in lucky ticket draw onnak kha tuah si lai caah hi Rungtlang au thawng in na rak kan zohnak lai zong kha vun nawl chi kan duh hna. Vun nawl ṭhan ka duhmi cu dawr thar sang a simi paohpaoh pel lo tein. na rak kan zohnak lai siseh cun a caw rih lomi thaizing onnak kan tuah hlan minute 10 a duh tiang khi ticket rak cawk khawh si. Mah le neinam mi hruaitu upa sinah siseh cun keimah sinah siseh puze sinah te tampi hruaitu upa nan theih ko hna bantukin anmah sinah khan cawk khawh ding si. Cun tuzaan zongah Pu Cung Lian Thawng nih kanmah hmanh nih kan in thei lo na tein keimah cu Hakha ah chuak ve mi pe cu ka si tiin ticket na rak kan cawkmi kan i lawm tuk timi zong kha vun chim chih kan duh i by the way ah Chan Chan le Lucy zong kha Dawrthar sang nan si lo na tein Lucy kha cun dawrthar na si ko cawbuk kha dawrthar sang ah aa tal mi si i Saktalama num cu saktalama. Se ma cha khan ticket pakhat te zong in maw na kan bawm kho ve lai maw na kan bawm kho ding si ahcun thaizing lei tu ah pumpak in chawnh ṭhan khawh kan i zuam te lai. Sawng khat ah 500 si tam cu tam bak i nanmah zong nih na kan bawmh khawh ve ahcun kan vun duh ko timi te kha vun sawm kan duh hna i cawk khawh le cawk khawh le kong kha cu pumpak in kan i chawn ṭhan te lai te ma kha siseh tampi ka lawm i nanmah nupa zong caan na kan pek caan hi a biapi tuk kanmah company chim lo nanmah susi a ṭuanmi ca hrim ah thaizing deihlan in maw tho ding nan si lai cucaah cun kan i lawm tuk nan rianṭuannak ah Bawipa nih hinak in hlawhtlinnak taksa thlarau damnak in pe hna seh ti kha keimah pumpak in ka thlacamnak si siseh kha sia peng ka lawm. Siseh siseh nai kha atu kha ni thlan van than chim ma dor thar kha zarh tazan ma zarh prazan ai zan zarh te si zarh tazan 24 Missouri tu kha zarh prazan te Si si si. Missouri kha zarhpizan Hakha Rungtlang au thong ah anmah nih tlang an au lai. Dawthar ticket a rak kan cawmi vialte nan cungah kan i lawm. Nan paoh le paoh lo kha thaizing zan na rak fiang cang lai e. A donghnak ah Lucy le Pa Chen kha hal kan in duhmi hna cu Laimi ah hin ka u Mawng pa nih anmah hi motor mongh hau loin a ngei hmasa bik mi an si men hna lai an ti hna i Na motor cu mongh bak hau lo e, amah tein kal ko e. A steering zong hi minung nih kuih len hau lo te zei motor disi Tesla ma si zei disi timi kha donghnak te vun kan chim ta. Vun chim nang. Ai i chong ya zong lo atu tan cha. A zei lo a comment tete zong a zai mi tete zong nan um pa. Lung zong a nuam lo. A vei lo dako. I cawng i a zong lo pah nain aw kan mawngh mi cu Tesla Model X a si. Uh, oh, a hmasa ta 2000 kan nih hi 2015 ma 18 in khan kan rak i cawk. A nak mi kan rak i cawk e makhan Model X a rak si e ani kha a lu khi round shape te a wheel khi round shape a rak si lio khan kan rak cawk. Tesla he kan pa nih hin uar tuk kei cu motor cit mok mi kha zei ka ka care tuk lem lo natin ani hi zei lo U Henry nih vun chim bantuk khan ni cu thil tha duh e thil tha cu duh ko makha Tesla kha duh tuk e makha kan rak cawk makha 2018 khan kan i kan i ngai e makhan mah hnu khan kan ṭai e tu he Tesla Model X ṭhiam ṭhiam cu kan vun cawk ṭhan e ani he ya highway hei ti khin cun auto cruise a khan chiah chiah ngah mi khi si auto cruise i auto pilot i kan chiah a si ah khan cun mati khan amah te khan a va kal na te khan kan kut tu kha cu cung ah khan chiah ve hau i kan mah nih khan brake e mati zeiti pawl kha ti a sensor nih khan tlaih dih i mah nih khan cun mongh mi cu a rak si lo e na te khan tu California some state California state khi city dang zei an ti dik mah ah khin cun ani khi cu khi mu mati khin minung tel lo bak khan mongh khawh a sinak zong he an approve nak zong he rak um cang ti khi si. A va sim a si lo dik ma cun 2021 ah khan chan nih khan zeilo cyber truck cu ka duh tuk ve ti order kha duh ve kan rak order i tu tiang bak hi phan kho lo kan hngak peng ve ko. Mah vial kha sik ka lo ma motor kong. Sa mah vialte kha namah nan i cuan ha seh te kan in ti men ha si lo. Oh, si hlah si. Laimi cu vei se nan i mi zong nih an i cua tiah ruat hna hlah. Laimi cu si tiah cun kan ngeihmi thil vialte kan cawkmi vialte kan mah ca lawng si lo kan khual ca si dih. Mah ca cun nan cawkmi vialte kha nanmah ca lawng si lo nan khual ca si nai nan khual vialte zong nan rak zohkhenhnak kan i lawm kanmah Khrihfabu lawng te si maka. Cucun hi bantukin Laimi chungah a ṭhangchomi thil ti khomi khua zohkhenh kho dingmi chung nan vun chuah zong kan i lawm. Kei zong he Pachan nih rak kan tlawng hrimhrim te a ka ti nain tu tiang ka tlawng kho rih lo i teh. Kan tlawng bak te hna lai Utah hi cu. Vaihri nan zammi pi nan i citmi pi hrim kha ka hmu i kha ka huam phun tak si. Tlawng te hna lai ka manh deuh tikah timi zong kha ka han chim ka duh e. Laimi dang tete zong Utah tlawngmi nan mah cun anmah inn ngan anmah hi inn nganpi si va tlung te hna law an hri a zammi pi zong cu va chit cio te timi kha ka han chim ka duh Laimi cu kan ngeihmi ha hrawmmi hna kan si timi zong chim ka duh. Tu cu donghnak lei kal cang lai. Chim ding dang um ti lo ahcun Pu Kep nih kan donghnak thla kan thla kan campiak lai. Siseh, vai donghnak minute pahnih tein e tuzan caan ah a kan zohmi vialte nan cungah kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duhmi si. Zarhpi zan zongah rak kan zoh ṭhan u. E tuzan caan ah vai Chanchan le an nu zong hmailei zongah Hakha CDF ram caah an kan philh lai lo ti zong hi zumhnak kan ngei. Cun rak kan ṭanpiak chin rih u ti zong kha vun in sawm kan duhmi hna si. E tuzan caan i kai a ṭhumi vialte farfar e Pufung Henry nan cungah lunglawmhnak vun chim ka duh e. Ka lawm tuk farfar he kan miakpi si e amah nih a kah hmasat lo cun a tlamtling lo e. Tuzan i Henry nih ma kah hmasat ma zeitin dik si. Farfar na dam e kan i lawm tuk kan hnulei khan na dam lo e. Tuzan cun na mithmai panh i na dam tinak si. Na ha lang ahcun na dam, na ha lang lo cun na dam lo tinak si. E tuzan cu dam tein kan i hmu e kan i lawm tuk. A si ahcun kan donghnak ah thla kan cam hna lai. Okay. Sorry. Zaangfah tein lawmhnak bia mah cu ka vun chim ka duh ve ta ai. Ka vun chim ta ve kho ma. Hello. Tlang zalo tlang komnak bantuk Nanmah nih biatlang vun kan kompiak ko thla vun cam hlan deuh te khan kan i lawm. Hello, hello. Se lawmhnak biachim kha si. Kan nih he kan nupa tein tlingtlak lo. Biachim zong he kan ngat taktak tu he U Henry zong nih a kan sawmnak zong he tu lawng he si lo natin chim ding bak he kan thei lo zeidah kan hal le kan leh le timi pawl kha kan thei lo. Chim ding kan theih lo tikhin tikhin postpone kan tuah pah lengmang kan tling lo kan tlak lo bu tein ka hin he Hakha CDF nih chim biachimnak caan a si ah personal khemo kanmah personal lei si ah business lei a si ah matihin social media khi a va si mu hmangin zeilo kan business kong lei zongah caan ṭha khi advertise nak ti caan ṭha na kan pek ca lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan chim sual mi tete zong a um liang luang lai e ngaih zong a nuam men le lo tuzan hi ti ruang cu tu lio cu khi zeilo ram lei kong le zeilo deuh khi ngaih duh cio mi kan si kan mah nupa zong kan si ko mah tikah khan a rak boring tuk sual lai ti zong ka rak phang e mah zong kha ngaihthiam kan hal hna. Macun nanmah CDF Hakha cung hrimhrim ah lunglawmhnak tampi kan ngei timi ha keimah pumpak in vun chim ka duh ve. U Chan he vun chim ve seh. Oh, seh. Ah, seh chikhat te ka vun chim ta duh ve. Zei paoh sia. At kan nu nih khan zeimawzat cu vun chim cang ko te. Ah, atu hika ah Rungtlang au thawng lawng si loin Rungtlang au thawng zong voikhat voihnih te cun rak kan sawm i kan in telpi kho hna lo. E, cun tlang nan au lio ah he kan u Henry hoi na nih rak chimmi cu cheukhat hoi na cu vai kan sawm hna hmanh in dawkaw an duh lo cu ti te hna rak chim ka rak i phuhrung taktak na. Sinain zei paoh siah Pathian nih tuzan ah caan a kan serpiak i kan i lawm ko. Cun hika Rungtlang au thawng lawng si loin ka dangdang teten a kan sawmmi Chinlung Media an si zongah cun Lungmili Post an si zongah ka dangdang a kan sawmmi pawl zong atu tiang ah hin cun kan rak cohlang hna lo. A ruang cu kannih hi ram le zei kan ti lai dothlennak kongah theihhngalhmi tampi kan ngeih lo caah tuzan tu ahcun kan muihmai te kan vun i langh ve sawsawh khi a si. I zeihmanh mipi caah ṭhathnemnak chim khawhmi cu kan ngei lo. I asinain Pathian nih caan ṭha kan serpiak lai hmailei ah caan pek khawh zong kan i zuam te lai ti kha hika hmun in hin vun chim ka duh ka vun duh chih. Cun tuan ah khan lawmhnak biachim pakhat te kan vun hrelhmi te um i Arzani puai kong he khan a si i mah lio ah khan kan nu nih vun chim te rua lai ka ti a vun chim hrelh deuh i mah kha kha um, hika kanmah kan khua lawng in si loin kan mah Salt Lake City lawng si loin United States kan hawi le ka dangdang in kan rian kanmah rian a kan bawmmi uh, cheukhat zong kha an i tel. I kha te khan zakhat zahnih cheukhat cu zanga zariat tiang te hna zong kha a rak kan bawmmi an um. Mah kha kha lio ah khan mu a lang in a ra bak lo dingmi ticket a rak kan cawmmi i mah pawl vialte zong kha nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Kan dihlak in khakha kanmah pumpak ca si loin ram le miphun ca a si ko caah nannih zong hika kan rak ṭuannak ah hin kan rak peknak ah hin nan i tel ve ko ti kha hika hmun hin nan dihlak sinah lawmhnak vun chim ka duh. Cun atu zan hika ah tuzan i a ṭhumi lawng si loin nanmah ṭhim ning dihlak in tuan ah ka chim cang bantuk khan zaangṭhawng chinchin in rak kan dirpi ko u lo rak kan hruai zungzal ko u kan in dirpi ko hna ti te kha hika hin donghnak ah vun chim ka duhmi si. Ka lawm tuk. Siseh lunglawmhnak tampi ngei tlamtling tuk ko voikhatnak san paoh bik nan si. Voikhatnak eh Billy Graham hmanh nih phung ka rak chim hlan ah Florida phungchim pastor pa ka rak zul le kha nangmah na chim lai he rak ka ti. Nazi pahnih chim ding bak ka ciami hmai ka dir ciammam cu minute panga hmanh ka chim lo ka ṭhu colh rak ti ti. Public biachim he fawi ma cun rak fawi lo sihmanhsehlaw kan in hal mai hna siseh nan sermi siseh nan chimmi liangluang ṭha tuk cun cu lawng si lo nan nih cu nan tuahsernak hrim khan ram le miphun nan dawtnak kha a tak bak in nan langhtermi kan hmuh tikah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tu cu kha Pukep nih thla kan campiaknak caan si lai kan i lawm. Fung ta chim duhmi na ngei maw? Pu Fung. Um ti lo, um ti lo Pukep ka lawm. Si cun thla kan cam hna lai. Sunparnak in khatmi kan biakmi Pathian na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Nihin chun i tlak lam na kan hruai. Bawipa na kan kilven i tuzan Rungtlang au thawng zongah a hramthawk in a dongh tiang Thiang Thlarau in lam na kan hruai na vel in na kan umpi caah kan i lawm. Tuzan caan ah Bawipa Rungtlang au thawng ah a ṭhumi siseh, a kan zohmi vialte cungah Bawipa nangmah nih thluachuahnak a let tampi in pe ko hna tiah thla kan cam. Tuzan caan ah Bawipa kannih kan chim kan relmi hi Bawipa Pathian nung santlai lomi hmual le kaa si hmanh sehlaw nangmah nih thaw kan chuahpiak law mi vialte thinlung ah Bawipa a luh i Bawipa Pathian nung mi vialte nih thazaang thar an lak khawh nakhnga nangmah nih thaw kan chuahpiak ko. Tuzan caan zongah Bawipa kan aunak le kan chim kan relmi kan donghter cang lai. A itmi siseh Bawipa a ṭhu a dirmi Bawipa kan ih thih kar ah Bawipa nang nih kan ihpi law na sermi ni ceu dawh zong lunglawm tein nang nih kan thawhpi ṭhan tiah thla kan cam. Tuzan caan ah Bawipa a kan zohmi a ṭhumi kan dihlak Jesuh na min in thluachuahnak ka pek hna. Na cungah kan i lawm tuk. Sunpar lianngannak vialte na ta si ko seh. Kannih a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh na min thiang ah lunglawm in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. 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 Kan i lawm tuk. Te chun thla zan thla u. Utah lei cu a tuan te rih ko cu vun ṭhu ve rih ko hna seh. Henry.